Good morning and welcome one and all. Once again, I wish everyone a very happy Silver Jubilee. Now, to begin our program, we'll start from outside. First, we'll have the Jubilee flag hoisting, followed by monolith unveiling. So, I request everyone present here to kindly proceed outside and do the program out there, and after finishing there only, we'll go inside the church again. So please take the trouble of going out and attend the program, everyone. Ara ithum hi atam naira, ishiwui khayāshikpaiya Archbishop la hi rāzanghaira, katonga rāzangserhaira, guest of honor, chief guest bingla rāzangserhaira, chieina ithum hi akha khanimangna ayarli shoksā chi maringphāmada, mi saikora shoklaga ayar ayarlila nganingsersa da, side lila. Chithākha main Jubilee flag hoisting, monolith unveil kasā thāda chi katongana witness kasā chi yarui ringkaphāna. Mahaophokranglaga ishina ajawui day 2 wui program mahaophokra opening prayer hi PS David Turing Catechist Sacred Heart Parish na apam hi rāsāmilaga chiwui thili shoksersa. Khayākashi eina nganingkāsa, seihā sākhavai. Avā kala Naomayara kala Manglā Katharawui mingli. Amen. Prohowui kazingraona Maryli chānpao rāhānga. Salam Mariam, Salam Mariam, lukhamashan puiting kahaiva, Proho nali ngasoda lei, shanaobing ngachaili kulak mahaiva, kala nawui naopumwui atheishu chila kulak mahaina. Katharva Mariam, Varivarāwui ava, ithum morei phangbingwui vang seihā kasāmilu, arui kala ithum thi atamli. Amen. Yanglu, i Prohowui rao shanaona. Salam Mariam. Lukhamashan puiting kahaiva, Proho nali ngasoda lei, shanaobing ngachaili kulak mahaiva, kala nawui naopumwui atheishu chila kulak mahaina. Katharva Mariam, Varivarāwui ava, ithum morei phangbingwui vang seihā kasāmilu, arui kala ithum thi atamli. Amen. Kala tui china phasā ngasāhaowa. Salam Mariam. Lukhamashan puiting kahaiva, Proho nali ngasoda lei, shanaobing ngachaili kulak mahaiva, kala nawui naopumwui tharā atheishu chila kulak mahaina. Katharva Mariam, Varivarāwui ava, ithum morei phangbingwui vang seihā kasāmilu, arui kala ithum kathi atamli. Amen. Ithumwui vang seihā kasāmilu, O Varivarāwui katharva ava. Ithumna seihā sāusa. O Proho, kazingraowui pao eina nawui naomayara Khrista pharaira da kashā samphanga. Ithumbingwui manglāli nawui lukhamashan sokhami tāromilu, kala Khristana cross tungli thikhami chiwui manga eina ithumbingli awui ringkashokwui tekhamatei chili khuivāmilu, chithāda seihā sāli, ithumwui Proho Jishu Khristawui manga eina. Tekmateimeiranu, Avā kala Naomayara kala Manglā Katharali tekmateimeiranu, haokaphokli leikasā sāda aruila lei kala katang mavaila leichingranu. Amen. Tekmateimeiranu, Avā kala Naomayara kala Manglā Katharali tekmateimeiranu, haokaphokli leikasā sāda aruila lei kala katang mavaila leichingranu. Amen. Tekmateimeiranu, Avā kala Naomayara kala Manglā Katharali tekmateimeiranu, haokaphokli leikasā sāda aruila lei kala katang mavaila leichingranu. Amen. Prohowui seihā. nawui wungram shokranu, nana kazingramli kaphaning sāda okathuilila shokranu. Ithumwui thangzawui kashakazā chi ithumli khamilu, kala mina ithumli khaonamang sālala, ithumna pheomi sāda ithumwui khaonamang chila kapheomilu, kala makaphā kasui chili mazangsakmialu, kha makaphāwui eina khangākmilu. Amen. Salam Mariam. Kala nawui naopumwui tharā Jishu chila kalākmahaina. Katharva Mariam, Varivarāwui ava, ithum morei phungbingwui vang seihā kasāmilu, arui kala ithum kathi atamli. Amen. Ithum saikorawui kasā Akhava Varivarā, aja zimiksho ithum saikorana nali maso chikatli, nali ningshili, nawui ming, nawui wungram tekmateimeiranu. Kasā Akhava Varivarā, nana somida Saint Andrew Catholic Church Women Society wui zingkum 500 nana somi kahaiya nitrei phanit hi, O Kasā Akhava Varivarā, ithumna ningyānglāk eina nawui sokhami samphang khavai, arui ithumwui Archdiocese wui yaokahoma ithumwui Archbishop na thānlaga, kathara otsin hi singkaki kaji hili nawui tui athishurda rāshok ngasakmilu da seihā sāli, ithumwui Proho Jishu Khristawui mangā eina. Avā kala Naomayara kala Manglā Katharali tekmateimeiranu. Christian bingli ngachonkhami ithumwui Ava Mariam, ithum vang seihā sāmilu, Avā kala Naomayara kala Manglā Katharawui mingli. Amen. Ithumna kayāng mashokchaoranglakha, arui zatvāki kaji program kashikha ina highlight sāmiga. Moderator hi KS Bemila eina SZ Songlamphi ina nganingmidalei. Entrance hymn hi ithumwui theme song, KL number 132. Kala opening prayer hi ithumwui PS David, Touring Catechist, Sacred Heart Parish, Hungpungna sāmihaira. Talu kakhong leira, hi ithumwui khayāshi kavaiya Kuru AS Rungna khuikāmira. Kala Jubilee flag hoisting hi Mrs. Anaola Shimrah, the first chairperson, Saint Andrew Women Society na hoist sāmira. Unveiling of the monolith, Mrs. Grace Ngasainao, second chairperson, Saint Andrew Women Society. Kala chiwui thili welcome address and introduction leira. Hi Reverend Father John Besu, Parish Priest, Mary Help of Christian Ukhrul la khuikāmira. First reading hi Leiyawon Zimikna pāmira. Responsorial hymn leira, HSPS 497. Second reading hi Sonia Kachuiwo. Chiwui thili gospel acclamation leira. Ithumwui gospel hi Kuiru Paul Kashung, local catechist, Saint Andrew Church, Phungreitang, Ukhrul na pāmira. Homily leira, ithumwui Most Reverend Dominic Lumon, DD, Archbishop of Imphal. Prayer of the Faithful hi Sarah Kapai, Women Chairperson. Offertory hymn leira, kala communion hymn leira. Chiwui thili felicitation program hi rānaoki kajina. Chieina aruiva program hi zatvāpaimei khavaiwui vang, yarui saikorana kayāngli shokserhaosa. Kharā nganaimiselo. Mangāvā kharā miselo. Kala ithumwui flag hi hoist masāchaoranglakha, ithumwui theme song, KL number 132 chi sāsa. Choir na kathānmiranu. Makashimana awunga. Khamunga kuihon nawui. Nawui leikashibing chiya kashimān mavaimara. Ringkaphāna pemhaora. Nali theingarokluida. Hallelujah, hallelujah, Jishuli theiluishitra. Kazingwui raobing saikora khuktida khorumdalei. Paradise awunga pamkhong. Jishuna pānchingdalei. Varewui yāshong pamda. Miwui vang pomidalei. Hallelujah, hallelujah, makashimān awunga. Huikhame thakta rāmilu. Naraobing ngaraidalei. Ishāmei kharā chithang hon. Kazingwui khamong shora. Tingteila khong ngasoda. Ithumna laa sārumra. ngahānluishitra. Ara khayāshi kapaiya Mrs. Anaola Shimrah, the first chairperson, Saint Andrew Women Society li atam midalei. Hoist masāchaoranglakha, Guru A.S. Ruungna talu khongmiranu. Guru A.S. Ruungli kachungkha ningshilei. Taluwui akhonna vāpeichao kahai thāda, nala vāpeichaoranu, ningshilāk haira. Ara flag hoisting khuikāhaosa. Arui Jubilee flag khangkāmiki kaji hi khayāshi khangayi Mrs. Anaola Shimrah, First Women Chairperson, Saint Andrew Catholic Women Society, ana khangkāmidaleiya. Saikorana khayāshi eina pāng kaphemisa. Arui ari ana tamkashin ka tui khula ka khani hāngngailei, ana tamkhuimiranu. Aba, Khristawui mingli khayāshi khangayiya Most Reverend Dominic Lumon, DD, Archbishop of Imphal, hili rāzangkahaiya Father bing, Sister bing, Catechist bing, kala church wui member saikora, ajawui Silver Jubilee li organizing sāmida khalei committee saikorali Khristawui ming eina ina ningkashi kachungkha mili. Ili nana chief guest kasāmilu da kahāng tharan, i ringphānai, i ungngaina haina. Iya sāmilākra, iya atam chi rāshunglāk haira da ringphā kachangkhat i ningyānglāka. Varena ngasomida khikha sheikakhut maleilākla, sākazat kahor maleila, apam hili ungshung khangasakwui vang Vareli ningkashi kachungkha mili. Ava naomayara kala Manglā Katharawui ming eina, ina aja Saint Andrew Church wui Women's Society wui Silver Jubilee hili flag khangkāmidalei. Ina nathumli khikhala mahāngngaimara, kha society, Women's Society hina ningrumlāk eina Vareli seihā kasā, ishāmei ana nashungmida, khuisangmida, kayākha ringkaphā, kazing kaham, kazing yet kayākha khamathāwui alungli ithumli mayonsakdalei. Sākhavā Vare chili ningshi kachangkhat kho, ningshila maram malei. Kha, Jishuna hāng kho, ungshung khavai angarān angayei kasā hiya mikumona sāi. Kha ungshung khangasak chiya Varewui pāngli lei da hānga. Varena ithum, nathum Women's Society, Church wui Women's Society li ngachonmida haklāk kahaiya pheikar la kānkāhaira. Ina program chi yanglaga, abemna chihokra yanglaga, ishui theme hi chang, leishinare da phaninglaga, tei khi eina ningshi mishikhala chang, theme hi leishilākle da. Aja ithum saikorana shāserda khaleina, hishong hishong lot khamaratna kasinlaga, khangachee khangacham, raipao mang shai. Chithākha ithum shanaobing khi sāsi? Ava Mary shitkasang kapanga, kahāng khanganā kathā shanao Women's Society sākhavai sāsa. Bible wui khararchanna hānga. Jishuna awui sākhangathabingli zingkum kathum ministry zatdaleilakha, ichamchamlāk kahaiya shanaobingna ali sheba sāmi, kala ali ngachonna da hānga. Jishuwui kathiwui chikhur pamlila shanaobing zatsai. Jihudiwui mibingna piphup eina leidaleilakha, ngathor thakha shanaobing china Jishuwui chikhur pamlila vāi. Chili rāngmeikharda Khrista ringshok haira kaji hila shanao ithumbingwui eina kashā samphanga, khare sāda. Aja Jubilee khamiwon himang eina mavāisei, Women Society saikora. Shimān kahaiya manglāli ngatangkhui kashapa, huikhui kashapa mangarin kazata sāsei. Kala church na mavākashung, maungkashung chili ngachāng kachat maleilākla katom ngaroklaga, church mangā vāpai khavai, church khokha yangkha sāda okthuirumshap khavai hotnāsei kaji hi ithum Women Society saikorali Jishuwui ming eina kasai kasangna. Nathum saikorali Khristana ngasomida mangā khavā kala ning kharuma society ngasāserranu. Ningshilāk haira. Ara ishiwui flag khāngkahaira, ara ishiwui Jubilee wui amha sāda khaningkā kahai lunggui hi, ishiwui khayāshi ngirak kahai Mrs. Grace Ngasainao, second chairperson, Saint Andrew Catholic Women Society na lanmeoranu, kharanmeoranu. Leikhayā ngathor. Oh, leikhayā ngathor, Saint Andrew Catholic Church Women Jubilee ungsang khangasaka Vareli ningshisa. Chimang majimanei, ilila hikathāli committee bingna nganing khangasakwui vang, committee li kachungkha ningshi, nathumli Varena somiranu. Mataimeida Vareli ningshi. Arui ina kasā akhavāwui ming singda ina hi ngalungkhui khala mira. Avā Anaomayara Manglā Katharali. Silver Jubilee Celebration 1997 to 2022, Saint Andrew Catholic Church Women's Society, Phungreitang, Ukhrul District. Motto, "Let your will be done." 29 September 1997. Theme, "Let it be done to me according to your will." Luke chapter 1, verse 38. Chief Celebrant, Most Reverend Dominic Lumon, TT, Archbishop of Imphal. Chief Guest, Anaura Shimrah, First Chairperson. Valedictory Chief Guest, Sila Gonghei, First General Secretary. Guest of Honor, KAS Teresa, First Treasurer. Theme Exegesis, Reverend Father A.S. Nganingmi, Parish Priest, Holy Cross Parish, Phaibung Khullen. Jubilee Committee, Mrs. Pamela KAS, Convener, Mrs. Sharon KAS, Secretary, Mrs. A.S. Reshmi, Accountant, Mrs. Hannah Chelly, Treasurer, History Committee, Mrs. Margaret H., Mrs. Kelhoni R.S., Secretary, Mrs. Rungmira M.S., Committee, Mrs. Kahaon A.S., Committee, President, Women Executive, Sarah Kapai, Chairperson, Alungphi C., Vice Chairperson, Peimila Haorei, General Secretary, Chuimila Ningshen, Joint Secretary, Joyrita Kashimo, Accountant, Okpei Ningshen, Treasurer. This monolith is donated by Grace Ngasainao, Second Chairperson. Arui monolith unveil sākhami pa chi. Aruiya, yaruina khayākshi eina church alungli zangmiserhaoranu. Ara Mass haophok haosa, saikorana HHBS 157 hi khuilaga khayākshi eina nganingkasersa. HHBS 157. Iwui manglā thangkachida sochikatlu Maryli. Ningtongda seihā sāchinglu. Awui zatkhang kachida. Ningli kachot kharā tharan. Awui kharei phaninglu. Mafu kathuiva sokahai. Ava da homiserlu. Ina ningtongda leishida. Awui kharei chitheira. Ngayaovāserlu okathuili. Maryli phaningkhavai. Sipa tala ngasolaga. Thingthingna sochikatli. Awui kharei phākhamatai. Laa eina sochikatli. Ithumwui ringkaphā hupta. longa. Rāmiserlu awungawui. Avali sochikatsa. Awui tekhamatei ot chi. Ithumna mahāngrarma. Ningli leikashi khaleibing. Chimangna theikhuishapa. Please be seated. Good morning, each and every one of you. Every celebration becomes meaningful and dear to us when our near and dear ones and well-wishers join us for the celebration. Today, indeed, the Women's Society of Saint Andrew Church and the members of Saint Andrew are happy because our near and dear ones and our well-wishers are here today with us. In the first place, our Father and our Shepherd, in the person of Most Reverend Dominic Luman, DD Archbishop of Imphal, the head of the church, the Father for all of us, is in our midst. We welcome him with a grateful heart for the sacrifice that he rendered and he gave to each and every one of us, and especially to the women of Saint Andrew Church. Your Grace, we welcome you with our grateful hearts. We also have Father Samuel, the secretary to Archbishop. Indeed, wherever the Father goes, the Son also accompanies. So too, Father Samuel, a son to Bishop, he accompanied with his grace, and he is in our midst. Dear Father Samuel, we welcome you. And we also have Father Anil, a neighbor of us. Whenever we need for our spiritual needs and growth, they gave themselves for us. And today, he did not miss the opportunity, and he is in our midst. We welcome you, dear Father Anil. We also, with a grateful heart, acknowledge and with a grateful heart, proclaiming your love and concern, especially to our chief guest, guests of honor, and well-wishers, the VIPs, and the delegates from different churches. How great is your love! We really acknowledge and we thank you. We welcome you all to the celebration which has been longed for many years, and today it has been fulfilled with your presence, and the day is memorable because of your presence. We welcome you. Now I ask your grace to celebrate this Holy Eucharist. Thank you, Father John Pesser, Parish Priest of Mary Help of Christians, Ukhrul, for your kind words of welcome and introduction. Now, we enter into our celebration. In the Avā kala Anaomayara kala Manglā Katharawui mingli. Amen. Ithumwui Proho Jesu Khristawui lukhamashan, Avā Varewui leikashi, Manglā Katharawui khangaso, nathum saikorali ngasomiranu. The first place, I extend my warm greetings of Happy Jubilee to Women Society of Saint Andrew's Church, Phungreitang. Rimeikapta Saint Andrew Church Phungreitangli khalei Women Society wui mipha kachivali iwui ringphālāk kahaiya phanit reiwui salam chiphunli. So, Jubilee is a time of rejoicing. Jubilee kaho atam hiva ringphā khamathānwui atamna. Joy comes from God. Ringphā kaho hi Varivarāwui eina rāya. So when we come closer to God and God to us, we are filled with a joy and celebration. Ringphā khamathān kaho hi ithumna Varivarāli vākhanganai kala Varivarāna ithumli rākhanganai chitharan samphanga. So now, let us enter into the Eucharistic celebration. In the first place, by recalling to our minds our own weaknesses, our own sinfulness. I mean, a few times, many times, perhaps we have not go in the path of Christian life in some way, small ways also. For all those weaknesses of ours, we shall ask the Lord's pardon and strength. Ara ithumna phakaphayā hili mapung phālāk eina zangpai khavai, thuikahai mirinli ithumli Varivarāna sāngasakngai ningrin chiwui athishurda ot reiranu, ot kateoranu, ithumna sālāngkahai, sāyonkahai saikora chiwui vang ithum ning ngateilaga mapung phālāk eina zangkhavai sāsa. Raikhamataiya Varivarāli. Through my fault, through my fault, through my most grievous fault, therefore I ask Blessed Mother Virgin, Saint Raikhamataiya Varivarāna ithumli lumashanmiranu, ithumwui morei pheomiranu, kala ithumli katang makhavai kharingli thanmivāranu. Amen. katharali ngarumda Avāvali tekmateiruma. Athum Varivarali tekmatemeiranu. Ithumna seihā sāusa. O God, who always listen mercifully to your servants in distress, we humbly beseech you, as we give thanks for your kindness, that free from all evil, we may constantly serve you in gladness. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Pākhare Leiyawon Zimik. Ajawui pākhare, Leviticus kapi kasang 25wui tuizā 10 eina thuilaga 17 tangda pāngarumsa. Tuikuina Jubilee zingkum. Kala nathumna 50 kum tharngasakra, kala nathumna ngalei chili somda khalei saikorali vāshung chaoda, chihokhamiwui pao chishātra. Hi nathumwui vang Jubilee ngasāra. Nathum kachivana yorkahaiya shimlui katonga Akhavali hanmira, kala shairaonaobingla ningkhān samphang ngasak haora. 50 kumliya nathumwui vang Jubilee ngasāra. Nathumna khayaola amarao, hatkakhuila, darkar theirong aphang, makakazatwui athei kazipkakhui kathā masāpaimara. Kaja hi Jubilee na. Hi nathumwui vang tharkhamatheng ngasāra. Nathumna luili aning saksak eina matheikashok chimang zāra. Jubilee zingkum hili nathum kachivana nathumwui shimluili hanungra. Nathumna khongnainaoli yorkasangla, athumwui eina khalo tharan, akha eina akha makateizang ngarokpaimara. Nathumna khongnainaowui ot khalo chitharan, Jubilee kumwui eina shānlaga, taida khalei zingkumwui aman mang shānmira. Yorkasanganala nathumli taida khalei theishirai kazipkakhuiwui zingkum athishurdawui aman eina khuira. Zingkum chungmei vātakha aman mataisangra, kala kalikha zingkum machungakha aman suitāmeira. Kaja nali yorsangda khalei chiwui heiun kayākha shida hatkhuira khala kajiwui zingkum mashing theiping kahaina. Nathum akha eina akha makateizang ngarokpaimara, kha nathumna nathumwui Varivarali ngacheera, kaja I nathumwui Proho Varivarana. Hi Varivarawui tuina. HHBS 497, 497. O Leikashi Jubilee wui zingkum atam. O Leikashi Jubilee wui zingkum atam. Awo ayi ngarābingna yaosang kahai. Ngarābingna yaosang kahai. Kharshokda athei kachungkha matheiura. Athei kachungkha matheiura. O Varewui leikashi kayā tekmatei. Leikashi kayā tekmatei. Hallelujah, ringkaphā Jubilee. Prohona somi tharmikahai zimikna, O Jubilee wui masotna vāda sāsa, thot kachina Proho mingli sovaira. ringkaphā kumthar Prohona mihaira. Rinthar mirin khamiwui vang sochikatli. Khangarong khamashung chili pheisin titda. Lungharli sākakā church chili ngayinra. Second reading, Sonia Kachuiwo. Aja pākakhane, Roman kapisang 13wui tuizār 8 eina haophoka 10 eina tangda pāngarumsa. Tuikuina ningaishi khangarok. Khipālikha leiman mazangalu, leishida ningaishi ngaroklu. Akha eina akha leishi khangarok hi ain ungshung khavaina. Ningkhamili maphokpaimana, mashaothatpaimana, malipaimana, mangamarpaimana da kapihai. Kha saikora hi kala ningkhami khangateiteila, na khalatta leikashi thāda nawui khongnainaoli leishi phalungra, kaji ningkhami hili zangsera. Leikashi china khongnainaoli khayon masālākmara, chiwui vang eina leikashi hina ain ungshung ngasaka, hi eina tangda hi Varewui tuina. Gospel Acclamation, HHBS 4. Kayākha ringphā, Alleluia. Prohowui shimli vākazang tharan. Ning chingri hairanu. Shimkhurbinglila ringphāranu, Alleluia. Proho chili ningshisa. Kayākha ringphā, Alleluia. Prohowui shimli vākazang tharan. The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Kapi kasang Matiwui tuizā 16 eina thuilaga 19 eina tangda. Nazarethli Jishuli makhamayā. Ali nganao kakhavai ram Nazarethli ana khaung tharan, awui khangachā athishurda Sabbath thang ana synagogueli vāi. Ana kathara lairik pākhavai nganingkai. Kala ali marān Isaiahwui lairik akhalui chi miya. Ana akhalui chi khalai, kala hithāda kapikahai tui hāshoka. Prohowui Manglā chi iwui tungli leiya. Khikhalajila kachāmabingli paokaphā hāshokmikhavai ana ili thao neomihaira. Narkahaibingli chihokhavai, kala khangapeobingli theingasakkhavai, chāngkhareng kahaiyabingli ningkhān ngasakkhavai, Prohowui lumashan khamiwui zingkum chishatmikhavai ili chihorā kahaina. Hi Khristawui paokaphāna. of Happy Jubilee to Women Society of Phungreitang Ukhrul. Latluida Saint Andrew Church Phungreitang Women wui miphu kachivali ringkaphā Jubilee wui salam miluishitli. Jubilee in the Bible was very, very important event. Bible li hāngda khalei Jubilee kaji hi matailāk kahaiya, ithum machithā kapaiya otshotwui pongli kahāngna. 7 days. The seventh day is called Sabbath. Kashine thang chili Sabbath da hui. 7 years make seventh Sabbath year. Zingkum shinina Sabbath, zingkum shini shoka. 7 years into 7 years, 49 years begins the Jubilee. Shinina shinili matai kaji eina zimiksho, zingkum 49 shoka, kala 50 kum chi Jubilee zingkumna. Announcement for Jubilee begins on reaching 49 years. Jubilee mayonura kaji hi zingkum 49 apai lamli chishat phoka. Celebration is on the 50th year. Kala nitrei chi zingkum 50li khamayonna. The people of Israel celebrated Golden Jubilee. Jihudibingnava zingkum 50wui nitrei hi mayonrai. Silver Jubilee is a new concept. Arui ithumna zingkum 50wui nitrei kajipa hiya naoda rākharāna. At the same time, Silver Jubilee, Ruby Jubilee, 40 years, and 50 years, these are events. Therefore, we celebrate Silver Jubilee and Ruby Jubilee and Golden Jubilee. Kha mikumon thāda kachā athishurda khuikashok concept na, idea na, kala hi zingkum 50li Silver Jubilee, zingkum 40li Ruby Jubilee, 50li Golden Jubilee da hithāda matailāk kahaiya zimiksho atam phanit sāda mayonrāda khalei. Yet the spirit is the same. Hithāda atam zingkum hi ungkashung suikatā leisālala ningrinpa chiva ngaraichāsermana. Jubilee is the year, is the time when property is returned to the original owner. Jubilee kaho atam hiya Bible wui ningrin athishurda, ot rano, thongthang rano, rida leisā akhava, luilala, shimpam, luipamlala, ridawui akhava chili hankhamiwui atam zingkumna. That is to remind the people of Israel that land, property ultimately belong to God. Kala chi Israelnaobingli matailāk eina hikathā otsin, otsak hi sākhangasakki khiwuivang khala jilaga, ngalei rano, lan rano, saikora chiwui akachangkhat, akachanga akhava chi Varivarana kaji phaningkhangasakna. People, especially poor people, become servants of the rich people. They go away from their family, women, men, even young girls, young boys. They go to serve others. Jubilee year, they have to return to their father's house. Jihudibingwui ngashanlila kachamabing hi kalākshiya miyur ngasāya, athumbing hi chamhao shimli makhalei athishurda miwuili rao sāzat, athumwui otla kashangabingna khuithiserhaoda athumva miwui rao sāzata kha, Jubilee zingkum chiliva athumlila raopamwui eina kachiho zingkumna. Again, God is reminding the people that among themselves, among the people of God, there is no slave, no servant. Kala hi Varivarana Israelnaobingli phaningkhui khangasak khangaiva khikhala jilaga, Varivarawui mibing, Varivarawui mi awui thikashura kajiwui ashang chiliva, akhava rao tamkhaimana katonga ngaraichai kaji theikhui ngasak khangaina. God is reminding them that they were one time slaves in Egypt. God freed them. So, just like that, among themselves, they themselves were slaves, and God freed them. Now, among themselves, there should not be a slave to one another. Kala kakhane ningrin sāda atam akhali athum hi Egypt ngaleili rao sāsāya, kha rao pam chiwui eina Varivarana athumli ningkhān khangasakna. Chithāhaoda Varivarana athumli leishida ningkhān khangasaka yur china athum khalattawui mibingli rao masāngasakpaimana kajila phaningkhuingasaka kajina. What is the significance for us Christians? Ara matailāk eina ithumwui Vareshibingwui vang nitrei hi khiwui kharin kala kankhana ngasāra khala? Just like Old Testament Jubilee was a year of restoration, the Christian Jubilee, the meaning is also is a time of restoration. Kharewui Jihudiwui atamwui Jubilee chila saikora hankhami tharkhui khaluiya atam khangasā chithāda ithumwui Vareshiwui atamlila Jubilee kaho hi hankhami kala tharkhui khalui atam ngasāpapamra. We also must return to our Father's house. Ithumla ishāvāwui shim chili hanungser phungra. That means we must be really returning to God in sense we must be better Christians, better people, and better Christians. Hāngda khalei hi ithum Varivarawuili hanungserlaga ithum mathākhameiya kala kashungkhameiya Vareshi ngasāser khavai sāphungra. That we don't hurt each other, we don't cheat each other, we don't commit, we don't, say, cheat each other, we respect one another, and we remain as brothers and sisters. Kala Varivarawuili zanglaga awui shimkhurwui mi sālaga pamra jiakha ithum akha eina akha kachipat kaho, katei kazā kaho, mikpai kashi kathā kaho hi maleiphalungmara. In the second reading, Saint Paul is telling the Christians in Rome, "Love one another." Aja pākhaneli Saint Paul na Rome wui Vareshibingli hāngda khalei chi khikhala jiakha, akha eina akha leishingaroklu. When there is love, everything is forgotten. Suppose there are two people at enmity, but once they reconcile, once they, what you call, love each other, the past is totally forgotten, forgiven. Of course, human beings, still the mind cannot forget, some things remain, but Christian charity covers all that negative memories, and we begin to live new life. Leikashi kaho hi makhalei masāpaimana. Leikashi kaho hi leikahai chitharan ithumwui yuishat yangshat khalei ning saikora leikashi hina malai ngasakshapa kajina. During the Jubilee year, suppose there is enmity, unhappiness, bad relationship between one family and another, one clan and another, one village and one other. The Jubilee is the time when we really, in the name of God, think, reflect deeply, and try to reconcile to one another. Jubilee kaho atam hi rāshung rārāda lei, kala rāshunghaira jiakha, ithum kashap eina tangda shim khongnai, kha khongnai, ringngaibing, maringphāla yuishat yangshatwui alungli okthuida khalei chila, kashap eina tangda mashitkhuilaga leikashiwui alungli okthui khavai sāphungki kaji atamna. In this way, we are keeping the spirit of the Jubilee year. Hikathā otsak hi kachangkhat Jubilee wui ningrin chi chilāka, kala ithumna chi kasā tharan ithum Jubilee wui khamashunga ningrin eina mayonda khaleina da theikhui. During the Jubilee, we think of the past, because Jubilee is a milestone, very important moment at present. So during the Jubilee, we look at the past, how much God has been doing for us collectively as individually. Jubilee kaho atam hili ithumna matailāk eina khi machuk khala thuikahai atam chi machukunga. I khalattawui mirinwui shongzali ranu, ashangvawui shongzali ranu, Shongza chiwui alungli, zingkum chiran kawui alungli, Varivarana kayākhashi ngachonmihaida lei, somihaida lei khala kaji machuk kakhui atam zimikshona. We think about how much God has done for us, and we thank God more than any other years. Kala thuikahai atamli Varivarana sokhami ngachonmikahai saikora chi shānkhuilaga ithumna matailāk eina Varivarali kashunglāk eina masot khami, ningshi khami zimiksho. And we also thank our pioneers, fathers, sisters, the catechists, our church leaders, the beginning of the church, let us say, in Tangkhul area. But for us, we are celebrating now the Silver Jubilee of Women's Society of Saint Andrew's Church, Phungreitang. How a few leaders in Ukhrul town come together, collect together, collect scattered children, and how we come together and form a community and form a church here. So we must remember if each and every one of them and thank God for them and thank them. Kala ithumna Varivarali ningshi khami eina ngasoda, thuikahai atamli ithumwui church haophok khamibing, father bing rano, sister, catechist bing rano, kala church wui kathānabing rano, athumli phaningung khami matailāk eina aja ithum rinsit eina hāngsai jiakha ishi Saint Andrew Catholic Church wuiva Women wui Silver Jubilee mayonda khaleina. Thuikahai zingkum 25wui atam chili kathāna kateokha mang sālala athumna kathāda yaruili ngakomkhui, phāmanākhui, naoshinaobingli hokhuilaga church hi haophoklaga aja zingkum hi rāshung sakla kaji machuklaga athumwui vangla, athumlila ningshi eina ngasoda seihā sākhamiwui zimikshona. In the church, half of the people of God is or are women. Ithumna theiya, church ashangwui alungli thāda ngayarpaktava, tangkhaiva thāda shanao kala avangarāna. Women have played a very, very important role in the church. Church wui kharing kharakli shanaobingna matailāk kahai otsin kachungkha sākahai leipapama. And they only form the children in the family. They train the children to be good Christians and good Catholics, and they really sustain the church. Complementary part they play very in a big way. Church wui kharing kharakli yangsang khami eina ngasoda athumna athumwui naongarābinglila Varivarāwui rin chi tamchitheilaga Varivarāli katheiya naongarā sākhavai, ngasāser khavai hotkhanā shit hi matailāk eina shanaobingna sāi. So during this Jubilee, we, in a very special way, we offer this Mass for the Women's Society and pray for them. Chieina aja arui matailāk eina ithumwui kathara phukaphayā otsin atam hili, ithumna shanaobingwui ot ngarut chiwui machukvālaga athumwui vang thuklāk eina seihā sāmisa kajina. Again, Jubilee is the time, again at the same time, we look to the future. Kala Jubilee kaji hiya thuikahai atam chimang chi khamachuk mang maningla, aruila rārāda khalei mirinwui pheikārwui pongli khamachuk atamla atam papama. We are beginning to walk towards the Golden Jubilee. Ara ithum hi zingkum 50 nitrei chiwui shongza hi zatphok luihaoki kajina. And we are making a road map, new program, until we celebrate the Golden Jubilee. Zingkum 50wui nitrei chi marāranglaga ithumna program ayayava singkaki kaji pong atam kachungkha leiya. Again, during this Mass, we pray for the Women's Society in a very special way, so that God may bless you. And as you are walking towards the Golden Jubilee, the road to Golden Jubilee, we pray that God may bless you, give you wisdom, understanding, knowledge, and courage, so that you may continue to lead the church in and play your part. Chieina ara athumna zingkum kathā phangā nitrei hi mayonkhuilaga ara zingkum hangphangāwui shongza zatvākida khaleili, athumna athumwui sāran chi mathālāk eina sāshap khavai, kala malung kaping kachihān khaleiya ava sāda zingkum hangphangāwui shongza hi malung kaping eina muivāshap khavai, ithumna athumwui vang mathālāk eina seihā lei phaningmisei. I would like to say something about record keeping, keeping the chronicles. Thot rinchan phākhariwui apongli ina nathumli shimeikha chānsangngai. Today I am going to many, many areas for the celebration of Golden Jubilee of the parish. Ajawui alungli ina parish wui Golden Jubilee zingkum hangphangāwui nitrei khamayon apam kachungkhali i vāzangchingda lei. Churches, parishes publish souvenir. And in that souvenir, when we look, we have messages from the church leaders, priests and nuns, and nice, inspiring articles. Church no, parish no, athumna nitrei chi khamayon chitharan souvenir hi kashokserei. Souvenir chili ina khayang tharanli, kachikathābingna message eina contribute kasā, kachikathā mathālāk kahaiya, kannalāk kahaiya, atamli chukna article kathāla kapisang kahaila ina theikapai kajina. If we go on like this, our new generation will never know the past, the root, how the church began in our area, how the church began in particular place. Arui hāngda khalei message nao kathā chikathā article mang chili rinlaga ithumna hikathā lairik pa hi mang publish sāthuiakha ithumwui thili rāki kaji khanuithotbingna ithumwui church haophok khavai angayung chi kathei masamphangmara. Therefore, my appeal is that we, especially our officers, educated leaders, as long as you are remembering, as far as you remember, please, in your own way, write the history of every small church, village church, and the parish church, the history, how it began. There may be disagreements here and there, but doesn't matter. It's write and keep. And when later on these chronicles, this history is compiled, 50 years, 100 years, they will remember, oh, this is how the church began. So the gratitude, the sentiments of love, sentiments of thanksgiving, gratitude, and self-sacrifice will surge from the history of the church. Chieina ina saklāk eina church wui khararnaobing, kathem thangmeibingli ranu, kathānabingli ranu, ina pokngai chi khikhala jilaga, church haokaphokwui thot rinchan chi, haokaphok chi mathālāk eina phārihai khavai. Arui arui ringda khalei khararnaobingnala katheikahai leila, ngathingpai chi ngathingkhui, kathei chi hāngsangroklaga, kashap eina tangda kapihai khavai sālu mai. Mikumo sāula, ningphaning ngatei khangarok, machā khangarok, maringphā khangarokla leisālapai. Kha thāda hithāda ithumna theikhui athishurda kapikahai chi leiakha, naoda thāda khanuithotbingnala chamnakpai, chamnakhuilaga khamashunga thot rinchan chi. Oh, hithāla ma, ithumwui kharewui mi church haophokmibing chi athumla ma, athumna hiyākha chotchānglaga, hiyākha sipsālaga haophokmila ma chang chi athumna theiki kajina. Lastly, I just returned from Bishops' Conference in Bangalore, where we discussed the theme, telling the story of Jesus in our context, in a synodal way. Meaning, we are all baptized, we are all missionaries in our own way. We must keep on telling the story of Jesus. Means, Tubib. This is a nice way of saying we must be missionaries. And missionaries in the present context, we must be missionaries doing as much as possible if the work of evangelization. Second, we must walk together, priests and nuns separately, the laity separately. No, we are all together, we walk. We walk together, doing our own works, specific works, but we are all walking together. Arui i Bishops Conference of India wui Bangalore li ithum meeting kasāwui eina i hanungda, hanungthare, chili ithum theme chili matailāk khikhala jilaga, Jishu Khristawui paokaphā chi ithumna khuiphunglaga hāshok kazat chiwui pongli yang. Ithum rahikahaiya ava sāhaokida pao hākashok chi ithum kachivali chisin kahaina. Chithāhaokida ithum avavana sākashap athishurda ithum Varivarāwui paokaphā hi, Jishu Khristawui paokaphā hi hāshok phungki kajina. Kala kakhane sāda ithumna pao hākashok chili ithum khokkha yangkha sālaga ashang einala ithum kashap eina tangda Khristawui paokaphā hi mibingli vāshungsak khavai ithum pāngsinlaga ot sāphungra kaji hi arui ina machansāngai. I know quite a good part of the church history, how the Catholic Church began in Manipur. Manipur li Catholic Church hi kathāda rāhaophok khala kaji thotchan hi inala teomeikha theiya. We have priests. You just imagine from our own leaders, Dominic Swami or George Honrei, they were baptized Catholics, earliest Catholic baptized Christians. They invited fathers. Fathers came. Imagine, from Ukhrul, from Hundung, going from village to village amidst hostile conditions, but not afraid, going from place to place and spreading, teaching the Catholic faith. Ithumwui church haophok atamli, khare chang Ojā Dominic Swami Hungpung, Ojā George Honrei Ukhrul, athumna rimeikapta rahik samphanghailaga, chiwui rahik samphangkahaiwui thili Father bingli invite sāda, athum hi Ukhrulli Hungpungli ungpamlaga, kha khali aphei eina zatshing zattālaga, makhamayā kayākha khaleiwui alungli, thāda Varivarāwui vangda chikatlaga, kayākha chotchāngla pao hāshokla kaji ithum phaningunga. More or less, you know, there are nearly 300 Tangkhul villages. Ishi Tangkhul. And there are around 80, 90 Catholic villages. We are a small part. All the same, how the Catholic Church has spread. Who? And fathers, sisters, the catechists. Our church has been church of the laity, in the sense, laity invited the fathers, laity, fathers came, and laity on their own preached, accompanying fathers, or sisters accompanying fathers. How amidst hostile conditions, how the church has spread. This is how we must keep on doing. And if I say, I'm not underestimating our new generation of priests and religious. But if we don't write the church history, how the church began, if it is not written, nobody will know how the church began. Theoretically, they will know, and detail, they will not know. So, the importance of writing church history, importance of acknowledging the pioneer missionaries, pioneer catechists, pioneer women society leaders, and church leaders. In this way, we will be able to thank them and to thank God for the many blessings sent through these persons, given the gift of faith. And again, Ojā Paul, excuse me, I speak longer. Today we piled statistics roughly. We have 696 Catholic nuns, sisters from Manipur. 175 Catholic priests from Manipur, including religious fathers. This is a great blessing at this moment, and many of our priests and sisters are working, different tribes, different congregations, sisters and fathers working in different places. We have Cambodia, we have a sister working there. Incidentally, she is the sister of Father William Nepuni. In Hong Kong, regional superior is one Rongmei sister. Mongolia, again, Rongmei sister working. And in Italy, Germany, so many are spread out today, and the rest of India. So this is a very, very consoling, very, very enlightening, motivating factor that the church has progressed so much within these 60, 70 years. Phap tāsāra dala jang. Arui Archbishop wui mathālāk eina ningrinva ithum thotrinchān history hi mathālāk eina written form kapit eina haiphalungra kajina. Kala ithumna thāda atui eina naoshinaobingli tamchithei sālala athum atui eina phap tālapai kha makapihaiakha khanuithotbingna malaiser homara kajina. Athang hāngda khalei ishi Tangkhulli khaung hi nearly 300 shikha leidalei kajina yang villages. Shākathum kanai leidalei. Chiwui athumli ishi Catholic Church hi arui ithumna official data li 68 villages li mang leidalei jang. Kha hāngda khalei, khareli Ojā Dominic Shomi Long, Ojā George Hongrei Longna khuikhunga Catholic Church hi ishiwui Tangkhulwui Catholic Mission hiva laityna initiate kasāna jina. Sharvabingna haophokmi maningla ithum khalattawui mijamwui eina haophoka church na. Sākida ara ithumna aja rāshungda khaung zingkum 7, 60, 70wui alungli khaung 68 mang kashungda tharai sālala ithum otsin hi mangā hi machithathaila hortālaga kashap eina da mataimida vāshungshap khavai hi sāphalungra kajina. Aja ithumli Varivarana somida ithumwui Archdiocese wui alungli ithumwui sharvala sister bingla kachungkhala shongngasakda lei. Sister hi 620 lang leidalei jijang. Arui Archbishop mangde, Father la 170 langda leidalei. Da sister kachikathāva Cambodia lila, Hong Kong lila, Italy kathā, Germany kathālila, ishi Manipur wui sister, tribal sister naobing kathānabingla sāda shokda lei jina. Chieina ithumna thotchan kala statistic hi sāda Archdiocese nala maintain sāsāda ithumwui local level la church wui thotrinchān hi ithum kapit eina kapilaga haiser phungra jina. So, this is to say that during the Jubilee, it is also our duty to remember the past and thank God for these beautiful people who spread the gospel. Kala Jubilee atam hili athang hāngkahai sāda thuikahai atamli hikathā kaphā mibingna Varivarawui pao hāngshokli hiyākha ot ngarut ot rei singkhui kahai chiwui vang ithum Varivaralila ningshiyilāka kala chiwui atamna. So today we pray for the Women's Society. May God bless you and inspire you to lead the church, to support the church in every way. Aja matailāk eina ishiwui Saint Andrew Women Society bingna church li lungsanlāk eina katom milaga thanmishap khavai ithumna seihā kasāli phaningmira. God bless you all. Saikorali Varivarana somiranu. Sākhangathabing shitkasang, kazing ngalei kasema tongkarawui sāshap pangshapa Avā Varivarali, kala awui akhamang ngachān naomayara ithumwui Proho Jishu Khristali ina shitsanga. Ishāmayarli Manglā Katharawui pangshap eina vaikhuilaga kachingva Mariamna pharai. Ana Pontius Pilatewui pāngli sifalaga cross tungli thimi. Kala ali chifa haowa, katheiramli vāzang haowa, kakathum thang thui eina shokluishit haowa, kazingram kāhaowa, kala reikhamataiya Avā Varivarawui yāshong pamdalei. Chiwui eina ana kharinga kala thikahaiyabingli bichar sākhavai rāluishitra. Manglā Kathara, kathara Catholic Vareshang, katharabingwui khangarum, morei pheokhami, phasāwui ringshokli, kala katang makhavai kharingli ina shitsanga. Amen. We present our prayers and petitions to God our Father. Ithum saikorana Proho ithumwui seihā khuimilu. Saint Andrew Women Silver Jubilee khamayon hi eina Vareli kathei chungmeida shokmilu. Proho ithum seihā. Church kathānnaobingwui vang, Proho ithum seihā khanganā, Saint Andrew Church Women khokha sākhavaiwui vang, Saint Andrew Church chingri haikhavaiwui vang, Bishop kala Father Sister bingwui vang, Varivara Church member wui lungli kazāda khalei kala khanangda khaleibingli ching, kharai khavān samphangngasakmilu. Catechist bingwui vang, naoshinaobingwui vang, Catholic member saikorali katamnao kala tamda shida khaleibingwui vang, Catholic ashangva hupvali Varivara, ithumli shanaowui lunglila, church wui alunglila kathem thangkhamei chungmeida shokmilu. Sister bing, Fathers bingwui lunglila chingri kahai khamilu. Silver Jubilee khamayon hi eina mi kachivali ringkaphā khokha kasā khuirāmilu. Heavenly Father, accept these our prayers and petitions in the precious name of Jesus the Lord. Amen. Kachikat laa, Haori Haorangva 18, 18. Masot laa nganāmida kachikat hi khuimilu. Ithumwui kachikat hi Avā tharmilu. Nawui wungpamwui eina ithumli nganaimilu. Nawui leikashi chili ithum okthuira. Khamui eina tharkha zang. Nali chikatli Proho. Ithumwui ning khuimida nawui sāmilu. Shitkasang mataisangda chingri kahai chi leira. Chieina nawui leishat ngayāvāsera. samkaphang ot. Ithumna samkaphang ot. Na mangāli chikatli. Na naowui kachikatli. Ngarumda leili. Phukaphayā chi ithum. Mikna matheirarlala. Kazingramwui phanit chi ithum mayonli. Ivanaobing ithum phukaphayā hi reikhamataiya Varivarana khuisangmi khavai seihā sāhaosa. O Lord, who gave us your Son to rescue us graciously from death and from every evil, accept, we pray, in mercy this sacrifice which we offer you in thanksgiving for our deliverance from distress. Through Christ our Lord. Amen. Prohona nathumli somiranu. Nathumwui ning atungshong ngareikālu. Ithumwui Proho Varivarali ningkashi misa. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God. For although you have no need of our praise, yet our thanksgiving is itself your gift, since our praises add nothing to your greatness, but profit us for salvation through Christ our Lord. And so, in company with the choirs of angels, we praise you, and with joy we acclaim. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dew fall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and, giving thanks, broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you, for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that, partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope, Dominic, our Bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Blessed Joseph, her spouse, with the blessed apostles, and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. We'll sing. Through him and with him and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. Let's pray the prayer the Lord taught us. Our Father. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let's offer each other the sign of peace. Peace be with you. And with your spirit. Behold the Lamb of God, behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Haori Haorangva 37, 37. O ringkhavai kathar khamuinava. Kazingwui shongfa chithei khamiya. Lumashanmida rāzangmilu. Iwui manglāli rāmilu. Nawui ming tekmatei khavaiwui vang. Ithumli ngachonmilu da poli. Kasuili yuishap khavaiwui vang. Ngachonmilu Jishu nana. Kathara Masswui atam kachida. Mahutli rāzangmichinga. Mik eina mathei kharara chi. Kala mamazap kapaina. Mashun ngayā atam kachivali. Ithumli ngarai pamchingda leili. O leishi kathei Proho Jishu. Namangna ili huimisha. Avā, Anao kala Manglā Kathar. Sochikatli atam kachivali. Kazingwui khamong shokhami vang. Tekmateiranu nathumli. Haori Haorangva 622, 622. Shimānli mararam chili. Lukhamashan pamkhongli pamhaoda. Jishuwui tuili shitsangtitlu. Awungawui pamli ngasāngkhuira. Nali aruila hoda leili. Leishilāk eina hochingda leili. Prohowui kahāng chi nganālu. Mashimānda kazingli okthuira. Ithumna seihā sāusa. Almighty God, who through this bread of life are pleased to free your servants from the bond of sin, and in your compassion to restore their strength, grant us to advance without hindrance towards the hope of glory, through Christ our Lord. Amen. Amen. Prohona nathumli ngasomiranu. May Almighty God bless you in His kindness and pour out saving wisdom upon you. Amen. May He nourish you always with the teachings of the faith and make you persevere in holy deeds. Amen. May He turn your steps towards Himself and show you the path of charity and peace. Amen. And may the blessing of the Almighty God, the Father, and the Son, and the Holy Spirit descend upon you and remain with you forever. Amen. Mass ngachang haira, chingri ainunglu. This is the Lord that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in Him. The Silver Jubilee Committee, together with the entire community gathered here, thank God the Almighty for giving us this beautiful and momentous day. Jubilee zingkum hiya Matailāk eina khanukshong zatlāk kahai zingkumli phaningunglaga, Varivarali ningkashiya masot khamiya zingkumna. Thuikahai zingkum 25li Saint Andrew Catholic Women Society li Varivarana apong kachungkha eina somikahaiwui vang, ithum saikorana Varivarali ningshida masot chigatsa, kala matailāk eina aja zimiksho hi Saint Andrew Catholic Shanao Society phāshok khamiya pioneers bing, past executive members of the Saint Andrew Catholic Women Society, arui matailāk eina hili leida khalei, Achon Grace Ngasainao, Achon Teresa, Achonnao, athumli yanglaga maringshina, leishinaida chapngai yang. Ishiwui Jubilee, oh, sorry, Saint Andrew Women hi 1997 haokaphok atamli fund sākhavaila mareisāmana. Ishi CCC, Catholic Community Chapel da secondary li kasāya, chiwui atamli fund la maleisāmada, ashee mi 13, arui hili leida khalei kathum hi zang. Chiwui thili Mrs Z Lucy, wife of Mr Z Paudam, kala Mrs R Sundaila, ana rangningkāmilu, arui hili lālei. Mrs H Marina Hongre, ana rangningkāmilu, hili lālei, Hunphun Thaduina ani hi. Mrs KH Ahor Khangkhui, Mrs Sila Konghei, aram valedictory chief guest sāmiki kaji, Miss Rungreiphi Shingnaisui Hunphun, ara leikha khangning ashee athum zanglaga ashee mi 14na, 13na fund hi sailamlāk eina khuishokda lupā shāshāng shailaga fund hi haophoklaga, ara taimayarāk eina hiyākha sā, mayāsangaida, thāda nitrei hi mayon kashapna. Chieina ajawui ithumna hiyākha ringphāda khalei hi, lida zatphungrāmi kahaiya past executive bing, haophokmi kahaibingwui eina ithumna hithāda mayon kashapna kaji hi yarui saikorali hāngphatdalei. I, on behalf of the Silver Jubilee Committee and on my own behalf, extend our heartfelt thanks to His Grace, Most Reverend Dominic Lumon, TT Archbishop of Imphal, for accepting our request. Your Grace, though we could not meet you personally, you willingly agreed to be the chief celebrant of the Silver Jubilee Mass. It really shows your great concern and love for your people. Kakhaneli ajawui monolith khalanmi kahai Pava Mrs Grace Ngasainao, second women chairperson, nalila ningkashi kachungkha phongshokdalei. Ishi committee bingna monolith hi donate sākhavai ashili approach kasā tharan, ani preikhar Ojā Louis Ngasainao anina mathān tuptup ngarokkhuida, kathā khi sāsi, khi hāngkhangai leida, ithumna maporanglaga kapopo mihaokida ready eina ngaraikahaina. Chieina ishina phaninglaga thākha lunggui hi face kachungkha sākha government katongwui amu kapeo shirāda phaningkha lunggui masangkaphang. Chieina aja phase, three phases lunggui chi ashina, cho John Grace na, ina donate sāra, kayākha shokra da hānglu da mayāmida, aja Silver Jubilee wui lunggui hi amhā sāda khaning kahai hi, John Grace na donate sākhamina hiwui amanna 44,000 kashokna. Kha 44,000 shoklaga chili rāna, ai, shākha chila phraktai, fraction zatsakna da lupā 10,000 sangmida 45,000 to Women Society li midalei, ningshida kaira John Grace. Saikorana pāng kakhuiya misei. Chieina ishiwui athang flag khangkāmi kahai Achonnao, first women chairperson. Angyara hāngmeira, a hi all the way from Delhi, up and down, flight ticket kachungkha spend sākahai mang machila, achila philān khangkā khamiwui vang ana sairamlāk eina Saint Andrew Catholic Women Society wui vang lupā lakh 1 midalei. My sincere thanks and gratitude to our parish priest, Reverend Father John Bessie, for his valuable advice and guidance in everything we do. Whatever we need and whenever we need, He is always there for us. Not forgetting our Assistant Parish Priest, Father Isaac Matthew, and Father Parvis, Principal of Saint Joseph School, though they are not here with us today, because of their presence, we are always have the privilege to have Mass on every Sundays and on all the special occasion, all the occasions of the church. So, thank you so much, Father. Please give our regards and thanks to both your fathers. I also express my deepest gratitude to Reverend Father Samuel, Secretary to Archbishop. He is the one who minimizes the expenditure of the Silver Jubilee Committee, you know, because we didn't meet our Archbishop personally, but he acts as an intermediator between His Grace and our Silver Jubilee Committee. Otherwise, our Women's Silver Jubilee Committee will spend 3,000 to 4,000 coming up and down to Imphal. So thank you so much, Father Samuel. Lastly, but not the least, my special thanks goes to Father Anil, the Assistant Parish Priest of Saint Joseph Catholic Church, Choithar, for his valuable presence, sisters, kala catechist bing, Women's Society chairperson and secretaries, dignitaries, special invitees, and everyone present here. We are highly elevated and honored by your presence. Let us all join our hearts and minds to God in gratitude for making this Silver Jubilee program a grand success. Thank you once again. And may God bless every one of us. Thank you. Let it be done to me according to your will. Nawui tui athishurda ili shokranu. Ajawui Silver Jubilee wui felicitation program kashi kahāng chitheimika. Moderator hi Doctor Grace Hongron ina sāmidalei. Special appearance hi Jubilee Song, Saint Mary's School wui eina atam leira. Chiwui thichang chili, ajawui Silver Jubilee wui releasing of the souvenir hi Mrs. K.A.S. Teresa, First Treasurer, Saint Andrew Women Society, Phungreitang. Chiwui thili presentation atam leira. Chiwui thili exhortation, President, Tangkhul Catholic Shanao Long na atam khuira. Chiwui thichang chili choreography, Saint Mary's School, Ringwuirana khuira. Vote of thanks hi Mrs. K.A.S. Sharon, Silver Jubilee Secretary. Chiwui thili Jubilee Flag Dehoist hi Madam Sila Konghei, First Secretary, Saint Andrew Women Society. Khangachang laa, theme song sāra, kala khangachangwui seihā, kala phakazāwui seihā hi Ojā A.S. Comfort, Catechist, Saint Peter Catholic Church, Nungshong. Hi hi aruiwui felicitation program zatvāki kajiwui program na. Ara ishiwui Saint Mary's School Jubilee Song wui vang atam midalei. Silver Jubilee rāhaira. Dala khomlu, Vare mingli solu, dala khon hi kazingramli shākāranu. Jubilee dala khomlu aja zimik ithum ringphārumsa. Jubilee dala khon hi kazingramli shākāranu, kazingraobing mazangakha Silver Jubilee zimik hi ithum mang mayonda khi kannara. Miyur hupda ali solu, aja Jubilee zimikli dala khomlu, khomlu, raikhamataiya Vare mingli mashimānda solu, katang makhavai mingli tekmateimeiranu Vareli solu. Jubilee dala khomlu, manglā ringkazat Silver Jubilee rāhaira. Khararnao san mateilala sālu, Vare mingli aja ithum mathānrumsa. Morei lungli chikasāwui eina ngatangmi huimihaira. Ringkaphāwui dala khon mi kachivawui wuklungli manglāna khongmiserranu, Varivarāwui ming chili phasā manglā zangda sochikatsa. Miyur hupda ali solu, aja Jubilee zimikli dala khomlu, khomlu, raikhamataiya Vare mingli mashimānda solu, katang makhavai mingli tekmateimeiranu Vareli solu. Amen. Thank you. Amen. Kayākha khamathā laasak eina khanganā samphanghaira. Ithumwui wuklung chorngasaklāk haira, ningshilāk haira, Soyorlan kala nawui achinaongarā. Ara, ishiwui khayāshi khangayiva Mrs. K.A.S. Teresa, First Treasurer, Saint Andrew Women Society Phungreitangli, ishiwui ajawui Silver Jubilee wui souvenir hi release sākhavaiwui vang atam rākhuimi khavai khayākashi eina hodalei stage li. Khakāmilu. Ithum saikorali ringsakta Jubilee 25 years, Silver Jubilee hili rāphei rākar khangasaka Varivarali ithum katongana ningshisei. Jubilee wui souvenir hi khikhala jilaga lairik. Ithumna 25 years wui mamangli kathāda sāra, Arui eina tangda kathāda sākhala kajiwui khararchan hili zangserda leiya. Hili leikashibingwuila kachungkha zangda lei. Mikli chara tāngaiya. Kha Varivarali ithum katongana, ringda khalei ithumbingna Varivarali ningshisei. Jubilee, 25 years kakāwui Jubilee wui amachut sāda, souvenir khuishokda khaleiya Jubilee Committee, History Committee, kala Women Committee, nathum saikorali congratulation midalei. Chili lāngda nathumwui shimkhur naongarā kala khamahaiya ngasāserranu, nathumna otram hiyākha ngathāda yangpangshap shokmida khalei saikora, chiwui sokhami Varivarana nathum saikorali miranu. Kakhane sāda Saint Andrew Catholic Women Society Varivarana lumashanmida reikasanga, hakkasanga Women Society ngasāmiranu. Saint Andrew Church wui naoshinaobing, ara azābing saikora hi kathem thangkhamei, Khristali kathei, kashāng, naongarā, arangarā kachungkha shokranu kaji vangla seihā sāmidaleiya. Ara ina Avāva Varivara, Anaomayara Jishu Khrista, kala Manglā Kathara, nashi kathum ming singda souvenir hi ina release sāmidalei. Amen. Kuthala. Ha. I baba sir ha. Katile. Issue ya, nai kati. Chine yang. Souvenir chi hina. Chine kapa ya? Ha. Ai. Ningshilāk haira, Madam Teresa KAS. Ishiwui souvenir, Saint Andrew Women Society, Phungreitang, Ukhrul District, 1997 eina haophoklaga, aja 2023, Let Your Will Be Done. Hiwui hi yarui saikoranala arama copy akha ship khuimiserlu kaji hāngkhangaina. Ningshilāk haira. Ara ishiwui presentation atam. Ishiwui souvenir release kasā hi makupna ranga. Chieina ana break khuilaga rāhaina chi. Rar maman kashi masālu, ara khangachā khoyo. Makhamalai hi khangachāna. Ili rar khameila khamalai lei, nganui khameila khamalai lei. Chieina i khamalaili kazangna, ina committee bing, ishi Women Society wui, aja Jubilee Committee, nashili ina envelope kateonao mi hi mida leiya. Ishi guest of honor na ithumli leishilāk kahaina rupees 25,000 donate sāmida leiya. Ningshilāk haira, ishiwui souvenir release sākhamiva Madam KAS Teresa, nawui machivamlākla kachikat lan china ishiwui Saint Andrew Women Society wui vang reikasang kachungkha khuirāra da shitsanga. Kala nawui shimkhurli henkhamei sokhami tāshungmiranu. Ara ishina presentation atam. Khuikā haosa. Arui ishiwui moderator na atam hi leilaga rimeikapta ina ishiwui khayāshi ngirak kahaiya Archbishop Dominic Limon TTD li ishi Silver Jubilee Committee shongwui eina leishat pāngran ngaranranngaida leiya chieina, may I request our Grace to kindly come, to kindly stand up there and receive our small token of love. Secondly, to our parish priest, Reverend Father John Bessie. Please. Thirdly, thirdly, Father Samuel Dilbung, Secretary to Bishop. Thank you, brother. And next we have Father Anil, Assistant Parish Priest, Choithar. This will be followed by Reverend Father Edmund, but his size is too huge, no? So we are, delivery is on the way. We are ordering another huge size, bigger than our Archbishop size. So please bear with us. Next we have ishina inaugural chief guest, John Nauri, pāngrannao mingai lei, ana hivak shokda kashok khuimira. Ara achonli delay nang songda khalei awui naongarābing rāramphiri ra, women wui side eina kateo mingai lei, ana rākashokmira. Chieina awui naomayara shok, Ojā Lucas Phiriwui katoi naomayarana achonli ngasokhungna, or ngayaolira kateonao akha mingai lei. Ishiwui valedictory chief guest apam hili marāshungla, rāshungla nai rāda lei. Ari, Next li guest of honor, Achon Teresa li rāmingailei, ana kashok khuimiro. Ha. Cho, Achon sa. Achon Teresa. Cho monolith donors, Chon Grace. Next li, guest of honor, Chon Teresa. Chiva kwa mairo. Chiva kwa mairo. Next li ishiwui local catechist Ojā Paul Kashung. Next li awui apreiva. Next li ishiwui khayāshikpai church chairman. Next, we have MCYWO leader. Kateonao va pāngran na khamingailei. Ai, cho, cho, cho. Next, TCSL wui president na khangarān sāmi sāro. Chiwui next li TCC, followed by TCYF. There, TCSL president, TCC president, so TCC president, please. TCYF. A.S. Comfort, Catechist Nungshong. A.S. Comfort, Catechist Nungshong. Leidumra. P.S. David, Turing Catechist, Hundung. Chieina ishiwui catechist hili leida khaleibing china raina eina amu kha kharā khuimisanglu, teorara ningphāwui. Cho, chāngra cho, please. Nathumna kazing mishon kaji eina church hi leisangda khaleina. Nathumli ya mingaina. Teorakra leishilāk eina khuimilu. Cho, ningshilāksei. Next hi, sister hi lāda khaleibing saikorarila teomeimei thāda kateoteonao ngarānmikahai chi sister bingna kashok khuimira. All the sisters are requested to kindly come forward and receive our small token of love. Welcome. Ara next, former chairpersons bing. Former chairperson binglila teomamei ngarānmilaingaida lei, rimeithuida Mrs. Anaora Shimrah. Ana kharā khuimilu. Hui. Second, Mrs. Grace Ngasainao. Next, we have Mrs. Rungmira. Next, H. Margaret. Next, Hannah Jerry. Z. Mingyaola. Z. Mingyaora. Z. Mingyaora makakajira. Maleimara re pamli. Cho, Sarah Kapai, present chairperson, Sarah Kapai. khavai, ningshinai. Ara secretaries bingna chithāda line up kasā sāmira yo. Cho, ningshingaroksai. Secretary, first secretary, arui marāzangranga, Sheila Konghei. Aram zangranga. Sobem Rungreng. K.R. Pamira. R.S. Kheroni. Stella Shaiza. Baimira Haorei, Baimi Haorei. Aro sāra. History, history. Jubilee wui. Cho, thākha hi Jubilee hina ko. Ara ithumbingna pānglan hi ithumwui Silver Jubilee wui ithumli chotlāk eina athumna tungtung shangshangda ithumli Silver Jubilee 25 years kakashungli athumna ithumli history hi mathālāk eina phāmanāmiya kala ithumli zingkum magada phangā kakashungwui khararchan kala nitrei mayon khavai athumna saklāk eina ithumli coordinate sāmilaga aja Silver Jubilee khamayon hi athumwui mathun eina athumwui kakashung kala athumna ngalang kazār khayākha leisālala horser hailaga ithumna khamayon samkaphang hi aja zimiksho hiline. Chieina arui ithumna Jubilee convener ithumna pānglan kateokha mingaida lei, chieina ishiwui Jubilee convener na thānlaga hiva hi matham mathang eina kharāmilu. Jubilee convener hi A.S. Apem. K.S. Apem. Matāmihaila nashi chi line line eina khanganingmi sālu. Secondly, Jubilee secretary, Sharon. Leshimi accountant. Yes, Leshimi accountant. Silver Jubilee accountant. Then history committee wuili Kahawan. Kahawan, Achon Kahawan. Mang ya. Arui hili ithumna history committee kala athumbing hi phangā thukahai kha ithumna chairperson, thāda tupper mamiluila chairperson sākahaibing chiliva, chivai kahaina athumbing hi masangkaphangli, zangngaida Jubilee committee shongwui eina mikahaina athumbingli. Ngayā piran atam henlaga piching kaji preinaobing manga, athum vang eina athumli seihā kasā miserlu, ningshilāk haira. Ara tara kakhongva athang zathaida ari mihaira, sibu kakhong zanmei sāreo. Pam hi leikha ara rāmiro. Zanmei sāreo. Angayā sibu singkhami pa chi. Maleiakha cameraman Singwapna sang kāmiro. Kharem eina jersey otram khangachā sārna, pheisā ramkhuira. CYO Chairman, Saint Andrew Youth, Somadai. Choir Director, Ramrung Kashung. Ishi church wui helper sāmida khalei amei Khui. Angayā ishiwui women wui welcome song khikhala compose kala tune sākhamiya ishiwui church wui khayāshi ngilāk kahai ishiwui khararnao Ojā George Kahaosan. Special appearance, Soyaran and Company, Saint Mary's School, Lingvira. Soyaran and Company. Saint Mary's students. Saint Mary's students Ringwuira Khurwui, ashi athumli thānkazat ojāna langmihaora, Miss Glory. Donors wui hi ishi mi kachungkhana, chieina yaruina sānaora, kha ithumna aruiva 10,000 and above donate sākahaibingli, thāda yaruili ringphālāk eina mingaiya. Rimeikapta. Yarui mi kaji mi tharuk mang, cho, shini mang. 10,000 and above. Rimeikapta, achiwui monolith donate sākhamipa Grace Ngasainao. Tona suina re he. Na chi current phungtaoro. Current phungtaoro. Pangna ot masāro, majimra khare re. Ha? Next, Jacinda Shimrah. Ana 29,000 donate kasāne. Wife of Raymond Shimrah. Next, Greenmila Gangmei, Neikailong, Imphal West. Wife of John Gangmei. Next, B.A. Rakmi, Pharung, 10,000. Next, oh, sorry. Next, Rayaphi Varengnao Tushar, 11,000. Next, B.A. Rakmi Pharung, 10,000. Next, Rinyaora Vakhong, Khamasom Khyangkho, 10,000. Pairai thaka. Last, next, Doctor Grace Hungron, Halang, 10,000. Chi, donors bingwui presentation chi mikhavai hak leilei kha, yarui ningai kaipaishine chieina, aram phazā kupkhaibingli donors katonga, phazā kupkhaiwui thili donors katongana khangarai masāro da sakrak eina kapone. Chili yaona. Arui chang hi Ukhrul town hili shi Father Edmund wui size masamphangthui je, chieina Father na. Please, na nganinglaga katina bu chi khuisāro. Now the, ha. Kini? Oh, Father Joseph. Maraikhaina ya. Makap. Athangna sāthangai. Ishina khayāshi ngirak kahaiya, aja valedictory wui chief guest sāmiki kajipa, John Sheila Kong eina, khanganing kamira pamo eina. A hi Saikul eina ex councillor na kala first General Secretary of Saint Andrew Catholic Women Society. Kala TCSL wui, sorry, DSL Tangkhul Shanao Long wui President na sāsai. Ana ithumli, a hi phasāra maringphānala leidalei ya, chieina aya rāshungdala, thāda, kateokha, makārar nikra da, chingna rālaga, ka program hi ungshung mingsak phrungra da ana. Arui hili rāzangmira ningshina ya, Madam Sheila, nali kala nawui shimkhurli, Varewui sokhami sāranu, kala nana phasāli kakhanang kakazā leida khalei chila, Varivarana sāzamida thaklāk eina kaphā samphanghaoranu. Ara, ithumna nawui program makhuikarang sālala, nali miki kaji gift va. Rida mihaokha nana kharā khuimira, ningshinara. A hi first General Secretary sāsāne, chieina Kongsang, sorry. Achon Grace eina Achon Sinlao oversize kasāli kashana kha mang sāhai. Secretary wui. Hāng. Ishiwui women pashiwui lansin khangazip chi presentation sāngnaida ishi khayangbingla chothaira, ithumla pamlagala chotkahaina khayang chi. Ishi women pashi kachungkha mishokhaira. Kha kachungkha leifida shālei, hili box puitei eina leida leina hi. Chieina lupā donors leikhala mifrei jilei. Chieina hili makapisangmi sālala open fund aruila. Ningshina sāhaira, kakhuibinglila ningshihaira, kala khamibingli mataimeikapta ajawui Jubilee wui committee kala ishiwui women committee nathum saikorana hithāda lungsanlāk eina sākhamiwui vang ningshihaira. Ara ishiwui exhortation, President Tangkhul Catholic Shanao Long ana atam hi rākhuimiranu. Proho ili homkhamina, i khavāt maleimana. Ana ili wani katim pamli ngayaipi ngasaka. Ana ili tara khalei pamli thanvāmi. Ringkaphā Hallelujah Jubilee li rāzang kahaiya nathum saikorali DCSL wui mathun sāda salam midalei. Nathumli chingri hairanu. Respected Chief Celebrants, Most Reverend Dominic Luman, DD, Archbishops of Imphal, Reverend Father John Bisu, Parish Priest, Mary Help of Christian Ukhrul, Chief Guest, Mrs. Anaola Shimrah, Valedictory Chief Guest, Mrs. Sila Konghei, former DCC members. Team Executives, Father Reverend A.S. Nganingmi, Parish Priest, Holy Cross Parish, Phaibung Khullen, Sarah Chairperson, Local Catechist, Paul Kashung, kala khayāshi kapaiya, ithumwui khayāshi kapaiya, DCC wui Sir James Hosana kala our colleagues bing, Sir Unganing, GCF wui President kala our colleagues bing, langmeida catechist katonga, Pharum catechist katonga rāda khaleibing, kala langmeida leikashiya iwui DCSL wui vātsakrumbing, kala langmeida hili rākahaiya officers katonga, kala Saint Andrew wui church wui members saikora, kala delegates ayarwui eina rāda khalei nathum saikorali, aja ringkaphāwui Jubilee hili, iwui ringkaphā phongkashok sāda nathum saikorali, ringphāmeiranu, ringkaphā Jubilee ngasāranu da ina nathumli salam hili shitda leiya. Ava ngarāna, achon ngarāna, chotchānglāk eina shairan shoklaga, kala father sisters bing, kala catechist bing, elders katongana ngarumlaga, chotlāk eina lingkakahaiya church wui Jubilee rākhamayon hi theilaga ringphālāka. Ithumwui mirin hiliva, kachangkhat employees bingwui vangva, Jubilee khamayon hiva retire da kahaina. Kha ithum Christian bingwui vangva, Jubilee khamayon hiva manglā mathuksangki kajina. Kha na iva kachili zatda leikhala kaji chi, ithum kashikha ngahao yangsa. Hosea 10 wui 10 li hithāda hānga. Yuiwung yuikhava miyur hili rākhavai ina rāra, kala yurbingna athumwui tungli kuinamra, athumwui khayon tungli khalangwui vang kharak tharan. Aja ithumna Vareshi sāda khalei, Catholic Vareshi shimkhurli pharāya da, Catholic wui Vareshi akhana da ithumna sāda khalei hi, kachangkhat manglārinwui apongli thuklāk eina nganingda leila kaji hi ina nathum saikorali question sāngaiya. Ithāda manglārinwui apongli ngachanda leikha, kachangkhat Varivara hi iwui huikhameiyana, Varivara hi iwui vang cross tungli thikhamei Jishu chi iwui vang lāka da ithum nganinglaga Vareshi sāda leikhala kaji chi ina hāngngaiya. Vareshi ithum hili Varivarana Catholic, khamashunga dharma Catholic hili, Varivarana mikahai hili, shimphung sākāda khalei hili, preigahar khani hina Varivarawui shimphung chili ngarumda okthuida rālala. Langmeida kachikathā preigaharna ngatei ngateida yuiwung yuivāda pamda leila. Nawui naongarā chili Varivarawui vang tharchikat sālaga khamashunga dharma chili ringngasakra da ringrumda leila. Aja ithumwui mirin hi kachungana Varivara khipākhala kaji hi phap matāmana. I zangzangda, na zangzangda, iwui shimkhur, nawui shimkhur kachungkha makhaolāk eina pamda leiya. Varivaranava khamakhao chi maningchāngmana. Varivarava chakmeili mayangmana. Varivarava nawui iwui wuklungli khayangna. Chiwui vang eina ithum saikora khamashunga dharmali Vareshi akhana jiakha, ning mateosa, nganingkāsa, khiwuivang ning teora khala, ithumli Varivarana khamashunga dharma shimphung chili pamngasakda khalei maningmala, chiwui vang eina ithum Father, Sisters bing saikoralila, Catechist bing kathānbing saikorala, ithum wuklung kathar ning kathar eina, athumlila katomsa, mangakhundasa, ithum katomsa, mangakhundasa. Chānsam 31 wui 25 li hithāda hānghai. Kaphā preivawui acham aram saikora nathum saikoranala phākhui, pākhuida kahaina. Chānsamwuili hāngkahai chi hithāda hānghaiya. Pangshapla kala khayā kakā chi awui sārina. Kala naodawui vang eina ringphai. Thangkhamei shanao china, thangkhamei shanao china, church wui alungli, society wui alungli, kala langmeida khongnainaowui alungli, ramnaowui alungli, ana sāda khalei chiva, pailāk eina, matakhak eina shānkhuishapa, khiwui vang ava khamashunga mirin ringa, khiwui vang ava ngasotnaoli, awui khongnainaoli mayuishimana, mayangshimana, ava aman kasaka thangkhameiya shanao chiva, agaharawui vang, naongarāwui vang ngarānsangmiya. Aman kasaka awui lan mathuisanglaga, Varivarawui vang, kala naongarāwui vang, church wui vang, tekmatei ngasakra da ava atam kachida Bible kapā seihā kasā hi awui sārina. Chiwui vang eina aja ithum saikoranala, if she can do, why not me? Ana sāshapda leikha ithum khiwui vang masārarmara khala? Ithumla thangkhameiya shanao thāda sāsa. Ithumla pingpangmeida ngararsa. Shanaobingliva makun kachungkha leiya. Mother Teresa nala ithumli awui thangkhamei, awui khamathā acham ram chi kachungkha tamchitheihaida leiya. Thākha na iva khi sāda lei? Ithumva aruila yangkashiyawui group chili, yangkashiyawui company chili zangfusila. Ithumli atam kachida, zingkum kachida ithumna Good Friday hi mayonsinga yang. Jishu Khristawui vang ana kathi zimiksho chili da ithumna ali phungngarumra, ali chotngarumra da ithumna awui vang fasting sālaga sāsai. Kha aja ithumwui mirin hi ali awui kathi zimiksholi chimangli phungngarumda leiakha, mirin peida i Jishu Khristawui vang chikat kahaina, mirin peida i Jishu Khristawui vang otram ngathara da phaningda horsangda leikhala? Ithum Catholic Vareshinao akha sāda, akha eina akha backslide la masāsa. Ithum hiwui, ithum ava ngarā, ithum saikorali makun kachungkha leiya. Chiwuivang eina ithum hi hospitality leilāk eina, ithum kakashunga Catholic Vareshinao akha sāda, ithumwui khamathā character acham chi tamchitheisa. Ithum akha eina akha yuikashi chi horhailaga, masotmingaroklaga, khangachāna achili, makathuka achili, na iwui leida khalei kateonao chila share sālaga, alila thorchir ngasaksa, alila ringphā ngasaksa. Ithum hi, ithumwui thangkhamei chimang chili, ithumwui kathemmang chili mazatasa. Kha Varivarana ningchāngda khalei chiva, Varivarana ithumwui calling sāda khalei chiva, ithumwui wuklung hi Varivarana ningkachāngna. Varivara machakmeili mayangmana. Mikumona machakmei khamathā, acham khamathā chimangli yanga. Kha Varivarava chi mayangmana. Atam akhali, ishiwui catechist li kachi maningmakho. Atam akhali pastor wui apreiva akha hi ngalāla mathālāka, achamla mathālāka, awui kasā khavā katonga chi mi katongana thāda yangngaisāra, kha awui wuklung chi akhur khaut thāda leihaowa. Ana Varivarali khuikasang tharan, ana Varivarali khuisang kahai tharan, awui shimkhur, agharawui pastor sāda khalei chi, awui akhur chi sākham kahai tharan, chingri kahai samphanga. Chiwuivang eina aja ithumna Vareshi sāda khalei hiva, na ina okathui thangkhameila ngahān phalungra, langmeida manglārinwui ponglila thukkhamei phaikala zat phalungra. Aja ithumwui mirin hiva awon khawon thāda, hunna khamang rāwa kachina. Nehemiahna hānga, rālu, marān Nehemiahna hānga, rālu, kaitekda khalei phakho chi khopkhuisa, semkhuisa kachina. Thākha aja Saint Andrew Church wui alungli, kathānabingwui alungli, kashurabingwui alungli kakai katek leila? Langmeida ithum akha eina akha pheomi khangarok, zumi khangarok chi leila? Ithumna hikathā hi leihaiakha, ithum saikorana Varivarawui mangāli, mikumowui mangāli, ithum khokkha sāda, ithum khokkha sāda Vareli masotmihaiakha, Catholic Vareshinaobing maikhayā kachungkha samphangra, Catholic Vareshinaobing Vareli khuisang kahai kachungkha samphangra. Chiwuivang eina aja matailāk eina ava ngarā, na iwui pāngli leiya. Shimkhur chingri haoki kaji hi, shimkhur ringphāki kaji hi, na iwui pāngli kachungkha leida leiya. Kathem thangkhamei kashāngli makahaosa. Kathem thangkhamei chiva thangkha mathangkha Varivarana nali, nana shichinda khalei, nana ali otram ngathāda khalei chiwui athishurda rārāsāra. Chiwuivang eina ithum saikorana Varivarali matailāk eina khuisangsa. John Maxwell kaho mipā china hānga, nana mibingli kayākha sakta theimikhala kaji, mibingna matheimiranglakha eina tangda, mibingna na kayākha themkhala kaji matheimana, mashunglāka. Chieina ithum Catholic Vareshinaobing akha sāda, nawui kathem thangkhamei, nawui kashāng chiwui vang malāngsohaisa. Varivarana lāngkaso chili maningchāngmana. Varivarana ningkhani kasā chili maningchāngmana. Chiwuivang eina ithum saikorali Varivarana ningkachāng chiva, tākui kahaiya, ngahuiri kahai, leishi katheiya, chumi katheiya, kala wuklung kathara chili ningkachāngna. Chiwuivang eina ithum saikorana aja hikathā ringkaphā Jubilee khamayon hili ithum mathukkhuisa. Ithumna rāmamān, ithumwui manglārin hi mathuk mamānda karvāsa. Thuikahai mirin chili ithumwui phasārin eina okthuihaisālala, Varivarā chili hosangkhuilaga, nawui iwui shimkhur mathālāk eina, khongnainaobingna leishilāk eina tamkhui kapai, shurkhui kapai ngasā khavai. Kala aja yaron ngalā hiyākha malingting eina shokrada khalei hi, u khananglāka, zarutāngngaiya. Ithumwui shimkhurli yaron ngalābing hi kayākha Varewui eina yamthui kahaila kachungkha leiya. Kachikathā naongarāva Vareli ngavaptit kahaila leiya. Kha ithumna town hili zatda khalei chili ithum makathei maningmana. Avungarā ithum ngathumda zarada sāra. Avungarā chiwui vang eina ithum saikora naongarāwui vang atam kachida ithum seihā kasā hi mamalaihailākasa. Varena hithāda hānga. One day God will give account for us. Awui otram ngathuda khalei chi fulfill sālu. Awui otram ngathuda khalei chi mapung phālāk eina, Varivara zanglaga wuklung eina otram ngathulu kajina. Kajiya, ithumwui mirin hiya, khiwuivang khala jilaga, bank wui alungli ithumna pheisā kazip kahai thāda kaziphaida khalei chi, khanaowa atam chili, Varivarana ithumwui account chi check sāra kajina. Varivarana nana ot kayākha sāhaida leikhala, Varivarana khipāli na otram ngathuhaida leikhala kaji chi, Varivarana ithumli account chi check sāra kajina. Chiwuivang eina ningshilāk haira, nathumna hithāda hikathā khangazanna hilila, hikathā ringkaphā Jubilee hili, otram Jubilee hili matuimi khavai sangmida khaleiwui vang, Jubilee Committee bing, chairperson, church wui kathān nathum saikorali ningkashi kachungkha mida leiya. Kala zatvaokida khalei hili, ithumwui Tangkhul volunteers bing saikorawui vangla, nathumwui khangachon mazangla ithumangna otram mangathupaimana. Ithumwui aja, ithumwui khayāshingya Sir James na thānlaga, ithum saikora trip trip zatda khalei atam hili, hapkakhano kala kashila masamphang khavai, makaphā china ithumwui alunglila marui mashaikhut khavai, atam kachivali nathumnala seihā sāmilu, nathumwui vangla ithumla seihā sāmika, pheikar kachivali, khipākhalila phei khangaphokla masamphangranu, ringphālāk kahai zingkum ngasāranu, kala ningshilāk haira, nathum saikorana chingri eina nganākhamiwui vang, nathum saikorali chingri kahai ngasāranu. Amen. Ningshilāk haira Madam Honringla Shinglai, President, Tangkhul Catholic Shanao Long, nawui kasatsang khami, ishiwui Saint Andrew's Women Society hi kachungkha kasatsang khamiwui vang ningshilāk haira. Ara ithumna choreography, Saint Mary's Student Lingwuira atam mida lei. Does the world cry aloud, longing a reason to live? God has set before me the way of salvation. Oh, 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 oh. Mathānāye, ningshina haire, ishi Saint Mary's student Lingwuira. Arui hi vote of thanks, Mrs. K.A.S. Sharon, Silver Jubilee Secretary, nana awui atam, nawui atam rākhuimilu. Stage hi rearrange sāmahungda leilaga kachishat akha sāhaoke. Ishiwui donors bing, athang souvenir li kapisang serhaibing chi, arui mazāranglaga program kupkahaiwui thili, hiwui mangā, hiwui vak eina kharā khuiminaolu, mi chungnao kada yarui ningrā kaire jaire. Chieina program kupkahaiwui thili, phakzā mavāchaoranglaga, ishiwui phakzā hina town hall li ngarānmida khaleine. Chieina chili mavāranglaga program kupkahaiwui thili kharā khuimilu da donors bing saikorali khangakao sāda lei, ningshilāk haira. Yaruina ili theilaga, hiva hiva sāngphalungra kaji theida leira. Ngarai kasān masālu. Khiwuivang khala jiakha, vote of thanks rāhaira jiakhava, ishiwui service hi kupsang mamānhaira kaji hāngkasaina. Chieina kasān masāmilu. Aja Women Jubilee mayon kashap, samkaphangwui vang, rimeikapta Varivarali ningshi. Ana ithumli hithāda mathānrāmihai sāni jiva, aja ithum hili shirting eina mamayonmara. Ningshilāka, Varivara aja atam kachida ithumli kachui michingranu, aruila kala akhamala ithumwui mirin peida kachui michingranu. Ishiwui khare sāda, ishi shepshi pāshi eina haophok haosa. Maningkhava masāpaithura. I, on behalf of Jubilee Committee, are indeed very grateful to His Grace for readily accepting our request, even though you have a very tight schedule, to be present here on this auspicious day, to continue to support and in every endeavor of our journey. We also pray that you may have good health and always be there to nurture in our spiritual needs. Thank you once again. I also thank all the fathers who were present here in the Eucharistic celebration, leaving all the works, giving priority on this occasion. May the good Lord shower blessings upon you all. Thank you, fathers. Thank you, Bishop. Thank you, fathers, once again. Kakathuma sāda, ishiwui Chief Guest, Mrs. Anaola Shimrah, First Chairperson, term khani phungmi china. Term khani kaphung hili, ithumwui vang, ana ngarānsangmi kahaiwui vang, aja, chayang eina maleila, hithāda ithum ringphālāk eina ngakui kashapna kajila, hāngchiphungngaida lei. Madam Anao, Madam, nali ningshi kachungkha mida leiya. Varena nali somida, atam kachida, phasā kaphā, kala hithāda, kakatom, otsak hi, sāmichinglu dala, hāngchiphungngaida lei, ningshilāk haira. Ishiwui theme exegesis, Reverend Father A.S. Nganingmi, a hi ishiwui arui ishiwuili mapam, maleithura kha thālala, ana ithumwui vang angayā chotchānglāk eina Phaibungwui eina unglaga hili ngayāshong mathālāk eina ishiwui theme ungmeikhaimi. Ana ungmeikhai khami chi, Ajala, aja angya chi hi, mi hiyākha hithāda leisāni chiva ringphānāra da khuiya, kha ishi mapum maphārarthuiya. Kha thālala, ana meikhai khamiwui vang, ithum kaikhaliva mikrak khangasak kachungkhala samphangai da shānkhuiya. Father lila Varena somiranu, atam kachida hikathāwui ningai zangda, kakatom kala ana mizā, mikazā, ithumli tui eina mikazā, hithāda vāshungranu da hāngchiphungngaida lei, ningshilāk haira Father. Kaphangāli, Guest of Honour, Mrs. K.S. Teresa, First Treasurer. Mrs. K.S. Teresa, First Treasurer na, athumwui atamli pheisā lan makazipmisāni chiva, aja ithum hithāda makashungmara da chukmaja. Mi khangakuili lāngda athumna pheisā donate sāmilaga, sākharar masākharar matheila, athumna sākhamiwui vang eina, ithum hiyākha lumkhalao, hiyākha aja ringkaphā Silver Jubilee khamayonna da shānkhuiya. Madam, nalila ningshinaira da hāngngaida leiya. Ishiwui valedictory chief guest, Mrs. Sila Konghe, First Secretary. Madam nalila ningkashi kachungkha mida lei. Khiwuivang khala jiakha, ishina aja souvenir singda khalei hi, nana ithumli makapimihaisāni chiva ithum khikhala da maphākhuirarsāmara. Chiwuivang eina secretary wui ot ngarut hi nana singkare thuiya. Laga nana ithumli hi, ithumna hithāda sāya, ithumwui ot ngarut hithāda sāya da hāngkhamathinwui vang aja ithum hi souvenir produce sākashapna. Ningshinaya Madam lila. Ishiwui monolith donor, Mrs. Grace Ngasainao, nalila ningshi kachungkha mida lei. Ishiwui theme hi, ajawui, ishiwui theme hi, ishili pakna kajina. Khiwuivang eina pakhaokhala jiakhava, wherever we go, wherever we ask, they are ever ready. Everyone is ever ready. Ali khavāli, approach kasā atamli makhalanlākmana. Mary thāda, "Let your will be done according to your will." Thāda ya, "Let your will be done" kaji thāda, mayāya da ever ready eina hāngmiya. Chikathā ningtonglāk eina sangkhamiwui vang, Madam nalila ningkashi kachungkha mida leiya. Catechist, aja present sāda khaleibing, yaokahoma nathum ajamang maningmana. Ot katongali nathumna kachuizat, CYO li ranu, Women Society li ranu, nathumna atam kachida kachui miching chiwui vang, nathumlila ningkashi kachungkha mida leiya. Chairpersons and secretaries. Aja rāngarumda khalei chairpersons and secretaries, khu khangateiteiwui eina rāda khalei nathumlila ningkashi kachungkha mida lei. Nathumna hithāda marāngarumsāni chiva, aja program hi mapung maphāsāmara da chukmaja. Katamna ishiwui hiva, church hiva, ot kasānao, lairik katamnao, ot khangatei, thāda office kakānao ranu khangatei khangatei ot sāhaida, aja nathum marāsāni chiva, church la mapuilapai da phaningsā kajina. Kha nathumna rāngarummi kahaiwui vang, ningshilāk haira da hāngchiphunngaida lei. Former chairpersons and secretaries. Former chairpersons and secretaries, nathumna ot saklāk eina, ot chotlāk eina masāsāni chiva aja Saint Andrew Jubilee mamayonsāmara da phaninga. Chayang eina ichichāwui, kali pamlikhala, kali vālikhala chi matheila pamkasā Catholic nao kachungkha leisāra. Kha nathumwui thānkhami manga eina, aja nathumwui athei matheihaira kho, ringphānaira kho da hāngchiphunngaida lei, ningshilāk haira. Mataimeida, co-opted members. Chotlala, chotmeithui kaji ot kasā hi, co-opted members bingna. Co-opted members bingna aja Jubilee sāhaora kaji kharewui eina haophok kahaina. Kha aja Jubilee hiliva chotlala chot mataikhamei chi ashina. Co-opted members nathumlila ningkashi kachungkha mida lei ko. Kachot kachāng kayākha samphangsālala nathumna mathālāk eina nathumwui yāng pangshap chishutmi kahai chiwui vang ningshiya da hāngchiphunda lei. Saint Andrew wui khararnaosan, nathumlila ningkashi kachungkha mida lei. Khiwui vang eina khala jiakha women va mavākapai kachungkha leiya. Yāngli ranu, kuingatokli ranu, mavākapai chitharan nathumna kasatsangmida aja ithum nitrei hi mayon kashapna. Ningshilāk haira dala hāngngaida lei. Catholic wui apex body, chiya TCC, TCF, TCSL, TCYF. Nathumna atam kachida ithumli katom michingda lei. Church hina nathumwui kakatom chi mamalailākmara, ningshilāk haira da pinpoint masāluila hānghaoga, ningshingaira. Aja decoration, kashak kazā, ringphāngasakda khalei, khipāshina khalei jiakha donors bingna. Donors nathumna laolāk eina machiphun mi, mamisāni chiva, aja ishi hiyākha mathāda, mashi ot hi makhuisangrarmara. Kha nathumwui mangā eina aja ringphāhaira ithum. Nathumwui mangā eina ithum maikaihaira chila hāngchiphunngai, ningshilāk haira donors bingli akshida. Mataikhamei, issue hi mataikhamei chungmeimanda lei, kathao suido, hāngkhavai maleithura ya. Church choir. Youth bing hi, mapi mapamla laala tam, decoration la sā. Athum hi pāng kayākha kakhala matheimana. Kha Jubilee wui vang da athumna ngaran laawui, laa sakranu. Ot khang ayāvali ngachonmi khavai vang ningshilāk haira dala church youth choir bingli hāngngaida lei, youths bing, atam kachida, hithāda, na okathuiwui machina kaji thāda, na atam kachida, katongali machi thāda tumlaga, laa sākathei, thāda mina ngachān kharā, mi avuvu ngasāranu dala hāngchiphunngaida lei. Ajawui Jubilee Committee mangavengmana. Khiwui vang eina khala jiakha, ot haokaphokva kharewui mibingna haophokmiser kahaina. Kha aja nitrei mayonusei kaji atamli Jubilee Committee hina khangkhuiya. Mangavengmana, itaongarā. Chotkahaina, History Committee, gaharangarāna kashamkida sākahaina. Khiwui vang eina khala jiakha shimli mungpiluimada. January hili pānghaolapai dala kaphaningla zangkahaina. Kha, Varivarāwui lukhamashan manga eina, athumna saklāk eina sākahai, ithum aja samphangda ithumna khayang, yangkhangarum samphanghaira. Ningshilāk haira, Jubilee Committees, katongali mavāshungmara. Arava, Ojā Paul Kashung, ishiwui local catechist, ava, ishiwuili zangnaida chānhanla ngalānao thākahaina. Khiwui vang eina khala jiakha haophok eina haophoklaga, nashiwui hi mapai, ishi, ojā kathā khala jiakha Eveready. Ava torchlight thāda horlaga pamshon china, mathila. Ngayā huida pamkhava pamra, ngathor thak pamkha pamra, ojā nali ningshilāk haira. Kala nawui Mrs. nashi shimkhur, katongali ningshilāk haira da hāngchiphunngaida lei. Donors bingna khami pheisā chieina, ara donors binglila kateokateo ishila hanmingai. Chiwui vang eina, Tojo Handloom and Handicraft, Mrs. Yaomila, ana ishili bazar wui rate eina kachungkha suitāmilaga mi. Chiwui vangla ningshilāk haira da hāngchiphunngaida lei, a hili present masāsālala. Mataikhamei, iwui akhon mamathā leida chi hi. Mamathā leida. Khipāna mathākhangasak? Microphone. Yeah? Sound system. Sound system, video coverage sāmikahai arui yangkhangaibingva live stream sāmida khaleina. Chi khipāna shina ringphākhangasak lei jiakhava, ashi cameramans bingna. Cameraman bing hina ot kasā, khamarek eina, ayāwui eina athumla Jubilee Committee li ngayurpam kahaina. Shimkhur thākahaina ara, nashi SA Enterprises, nashilila ningkashi kachungkha mida leiya. Free va maningnei, kha minimal amount eina sāmida lei, ningshilāk haira. Makuprang kho. Ningshilāk haira chieina kuphaira kaji maphaninglu. TCSL President, Madam Honringla Chinglai, nali ningshi kachungkha mida lei. Nana exhortation khami, kashu tui, chānpao hāngkachiphun eina, mi kaikhava shākhuida, theida, shākhui kahaibingva khamathi ungda leira. Ningshilāk haira kajila hāngchiphunngaida lei. Arui ishili mangarumluida leimanei. Kha Guru A.S. Ruwung da lukakhong palila ningshi kachungkha mida lei. Kala angayā miss out sākahaibingna kachungkha leida leira. Angayāva ishiva chānmei sārihaona. Leishiri eina sipu laa rāsāchithei. Ngayurlaga laa rāsāchithei jinei. Ningshilāk haira nanilila. MCWO, Manipur Catholic Women Organization. Nashilila ningshi kachungkha mida lei. Khiwuivang khala jiakha, ishi committee pashiya pākahainei. Aja hiva half crack wanser kahainei, khiwuivang eina khala jiakha, ot chungnaida, shirenaida, mavākashung kachungkha leisālala, pheomilu, kathālala nathumna present rāsākhamiwui vang ningshilāk haira dala hāngngaida lei. Program li sharuk khuimi kahai nathum saikorali Varewui sokhami tāshungranu. Nathumna aja program hili lumkhangasaknei. Program ungkashung hi nawui vang einanei da khuilaga, nawuinei, nawui otnei da khuilaga rāsākhamiwui vang ningshila mararmnei, ningshishi haira kho. Next lila, khanao khanālila, rārāda khanao khanālila program li hithāda mapung phālāk eina mi iwui otnei da rāsāmiserlu da hāngchiphunngaida lei, ningshilāk haira. All in all, I thank all the sisters who are here, present here in our midst. We are very grateful that you are always there for us. And I also thank Saint Mary's Convent, Saint Mary's Ringure Sisters for beautifying the altar patiently, quietly, like Mary, you have been showing us with your practical work. Thank you very much, sisters, once again. Chithat kahai kachungkha leisāra, mavākapai, chieina quote akha hānglaga chieina tanghaoke. "To err is human, to forgive is divine," kaji hi nathum saikorali phaningungngasakngaiye. Khiwuivang eina khala jiakha mikumo iva, nava perfect maningmanei, Varemangna perfect nei, chi hi phunglaga ungngasakngai, ningshilāk haira. Tok kuingatok kaji hi masāpaithura. Special appearance, arui ithumli mik ringphāngasak kahai. Ya, athang lecture kasāli kapivāngarok kahainei. Kha arui music khong chieinava phasā khangatha kachungkha zangkahainei. Theiye, special appearance, Soyerlan and Co, nashilila ningshilāk haira kho. Nashiwui laa sākathei thāda, ithumwui naongarā, nathumwui khangateiwui naongarāla sātheiserranu da sokhami mida leiye. Saint Mary students, arui nashina pheichak eina sāmikahai. Chila, chiwui vangla ningshilāk haira da hāngchiphunngai, chithat kahai maningmanei, khamalai hi mikumo ina "To err is human, to forgive is divine" kaji chi hāngshokra kahai chi, chi hiwui vangnei, ningshilāk haira. Ishi vote of thanks khami Mrs. K.S. Sharon, Silver Jubilee Secretary la ningshilāk haira. Ishiwui hi presentation hi kathā haile, loaf eina khai multiply sāda da chungkhangai chungkhangai rāhaiphai maleimana jire. Chieina hi kateokha yaoshok mamayon, mamayonkhangái mi puingaila phazāngaiya da chieina yaoshok sāra seo. Rimeikapta ishiwui arui arui present Women Executive Vice President Arungphi C, anada apam hili kāda presentation nao kateonao kākhuimiru. C Arungphi, Vice President, present Vice Chairperson, I mean. Next, Joint Secretary NS Ajui. Next, Treasurer Okpei Ningshen. And Joyrita Kashimo, Accountant. Kala aja ishi Saint Andrew Women wui Silver Jubilee rāzangda khalei chairpersons and secretaries katongna khikha maninglākla ishiwui souvenir nao hi ramli avarip kakhung miro da nathum saikorala rākhuimiro da request kasāna. Joyrita Kashimo, Accountant. Joint Secretary NS Ajui ramsangla, arui Treasurer Okpei Ningshen ot ngarangzar sāda khalei leira, ara chairpersons and secretaries na apam, achichāna pamda khalei apam chieina khangning kāmingra. Ayālai na lāda khaleibing chi, laga achichā ramli ishiwui souvenir nao hi khunghaimi sālo. Ningshilāk haira, presentation wui atam hi makupchaoranga kha ara thāngarok haira jire, chieina ningai mamathāra thura, program wui thili sānaosa. Ara Jubilee flag dehoist hi atam khuikākhavai sāhaosa, ishiwui apam hina machānāthu kada, shokkapaibingna shoklaga, yarui katonga mashoklala, hili yaruina pammilaga shokkapaibingna shokla dehoist sāsa. Chiwui thili closing hymn kala closing prayer hi zangsāluinaora. Chieina arui Jubilee flag dehoist wui vang, Madam Sila Konghei, First Secretary, Saint Andrew Women's Society li atam midalei. Hivakpai. Hāngi che. Yaruina shokkapaibingna kha shokmisa. Ishi choir, Ojā Ramlungwui party na laa akha sāmilu. Ishiwui khayāshi khangayiva Madam Sila Konghei, a hina ishiwui First Secretary, Saint Andrew Women's Society. Ana valedictory chief guest sāmida khaleina. Jishuna okathui hili awunga sāda munga, awunga pamli pamda, Jishuna pānluishitra. Hallelujah, hallelujah. Jishuna pānluishitra. Makashimāna awunga, khamunga kuihon nawui, nawui leikashibing chiya kashimān mavaimara. Ringkaphāna pemhaora. Nali theingarokluida. Hallelujah, hallelujah. Jishuli theiluishitra. Angthor ishiwui masowona khangkahai philan, Saint Andrew Women Society wui makada phangā kakashung Nitrei khamayonwui philan khangkā kahai chi, arui atam hitharan ina Varivarāwui kala Naomayara Jishu Khrista kala Manglā Kathara ming singda khangtāmida lei. Kazingwui raobing saikora. Third paragraph. Third verse pa chi kha sāmise, Ojā Ramlung. Khuktida khorumda lei. Paradise awunga pamkhong. Jishuna panchingda lei. Varewui ashong pamda. Miwui vang pomida lei. Hallelujah, hallelujah. Makashimān awunga. Huikhami thakda rāmilu. Naraobing ngaraida lei. Ishāmei kharā chithang hon. Kazingwui khamong shora. Tingteila khon ngasoda. Ithumna laa sārumra. Hallelujah, hallelujah. Jishuna panluishitra. Nganālu tingteila huida. Thingthingna masot chikat. Jishuna okathui hili. Awunga sāda munga. Awunga pamli pamda. Jishuna panluishitra. Hallelujah, hallelujah. Jishuna panluishitra. Makashimāna awunga. Khamunga kuihon nawui. Nawui leikashibing chiya. Kashimān mavaimara. Ringkaphāna pemhaora. Nali theingarokluida. Hallelujah, hallelujah. Jishuli theiluishitra. Ara alungli kazang miser haolu. Yaruina kachichāwui pamkhavaili pammamanda leilakha, ishiwui aja khayāshi khangaiva flag tuihai sākhami Madam Sila Konghe, First Secretary, Saint Andrew Women Society, nana atam kha khuimilu. Atam khami vang ningshida lei. Rimeikapta His Grace Most Reverend Dominic Lumon, DD, Bishop of Imphal, Fathers bing, Sisters bing, Church ngatei ngateida eina rāda khalei Catechist bing, aja nitrei hiwui vang, ila hili zanglaga ila sharuk khuilākra da rāzanghaiya senior ojābing, ina ming mapanrarthura, chivang pheomilu. Organization kala societies ngatei ngateidawui kathāna sāda khaleibing, mataimeikapta TCC President, Tangkhul Catholic Shanao Long President, TCYF wui President, chili langmeida khangatei organization wui, society wui phungva phungvā sāda khalei nathum katongali iwui ringkaphā, aja Saint Andrew Women Society wui 25 kakashung nitrei khamayon samkaphangwui ringkaphā salam mida lei. Kala 2023 wui kumcharwui salamla mida lei. Ningshiya Jessica, aja Jubilee mayonda khalei Saint Andrew Women Society wui Jubilee Committee, Women Society wui Chairperson na thānlaga phungva phungvā sāda khalei nathum katonga ningshiya. Ina khikha maphaninglākla matakhak eina ili phone sātālaga khikhala maphaningla pamda leilakha, record li yanglaga hithāda leikho da hāng chieina i kakashui tarākha samphanga. Aja nathum katongali iwui greetings hi ungpai vāpai machilala, nathum katongana iwui sharukla zanghaira da khashan khuimilu. Naoshinao, khararnao mataila nathum katongali iwui equal respect mida lei. Ili phone kasābing chili i aming mapanluimara, kha ina athumli hānga. Nitrei khamayon kaji hiya history akha leikahai kho. History nguihaiya. Mathāda machuklu, mathāda kapailu da ina tarākha hānga. Ithumna mathālāk eina yangkahaina. Saint Andrew Women Society wui first secretary nana sāsai record li zanga da hānga. Iwui khananglāka. Tarākhala masotmilaga matuihaira. Kha chi, i over ili mikhavai iwui sharukva i mazangmana da khui. Khiwuivang khala kajiya, ina Shanao Longwui president sāzatda leilakha kapang kasang ot pamda leira, i tarākhala activities ina sākahai i tarākhala maphaningungmana. Ina history nguihaipaishina da ina tarākha hānga. Chieina i manguilākmara, ithum tharhaira, clear sāhaira da hānga. Kala shilāk eina chi atam chiliva phasāli haokakhano leira kajila maphaningsāthu kida. Atungli yanglaga phasā thāda mathāda katheina, alungva shuikahaina. Chieina i hi, aja hi makārarmara da phaningsai. Kha thālala program set sākahai chili, Varivarana lumashanmida, ilila ringphākhameila khuirāmida, aja hi nathum mangāli khanganing samphangna. Varivaralila kachungkha ningshiya. Program committee bing, Saint Andrew Church wui Women Society members bing athum katongali ningshihaira kajila rimeikapta hāngngaiya. Ina nathumli khikhala hāngsangkhavaila maleimana. Iwui mangāli nganingkahai speakers bingna, kasatsang kahaibingna katonga hāngmiserhaira. Ina akhamang hāngkhangaiva, phālala shilala, ina shitsangda, hina mashungmeikapa da kapangkhui kahai dharmali nganingda khaleina da khuiya. Masānganaopaimana. Marakhali ina ngashan yanglaga, ila sākhanganao Vareshi akha thāya. Malinglāk kahai church la kachungkha leipapamma. Iwui church la teolāk kahai church na, thālala iwui church la mangazanmana da hāngra. Kha thālala i kathā kazangwui vang, church hi malingmeikhavai pa maningla, church chi athang ithum speaker na backslide, backshong ungkahai thāda, chikathāla kachungkha samphanga. Chikathā chi mangasāsa. Mina yangrālaga, nali yangkakaina, yo, a hi Catholic naona jida, Catholic preinaona jida, matailāk eina Catholic shanaona jida, ngalānaona jida da yangrālaga mina shurkhangai dharmali kathei, Varivarali kathei, shanao avava, ava avava, preiva avava, ngalānao avava, naongarā avava ngasākhavai sāsa kaji hāngngaiya. Kapingabing, dharmali chetlāk kahai mibing vanga, khi khirno, mangāli lapai, khanukli lapai, wui ya, singpan zingrong rālala, makongli lākmara. Kha i kathā khangazana, kashung kahai dharmali zatda leika jiakha chila matheivāma, still learning process eina zatda khalei, i kathāwui vanga ngacheelāka. Singpan zingrot kharā atam tharan, marnāhaiakha, iwui shitkasang china ngazanhaiakha, i kongluihaokida sāya. Chikathā chi maleikhavai ithum seihā sāngaroksa, seihā kasā pingmeisa, seihā kasā mirinli ringsa kaji nathumli saklāk eina hāngngai. Rameina akha sāda ringlaga, pangshap chi kachiwui eina samphanglaga, seihā kasāwui eina samphanga da i shākhi sāngai. Varivarana thāda lumashanmida khangazan eilila, iwui shimkhurlila thāda mayangminisi kaja, achā kongluihaisāra. Ina iwui ramli shokda khalei Christian akhamang hāngga. Christianla maningmana, thāda otshot akha hāngga. Ina church li, Baptist church li vālaga, program akha leisāhaida, ina chili vālaga, kashok atam tharan, ishi Saint Paul Catholic Church lila hoida ithum khavāna. Kashok atam tharan ili preinao akhana, ya, aruiva na gaharla maleila, hiva kunghaolu se, ithum khokkha yangkasāda hili ot sāngarumhaosa da hānga. Ina chili khi phaningla, iwui kasā khavā, iwui kharing kharak hili makakashung mavākashung kachungkha leihaoda, athumna ili pailāk eina khuilaga hi kahāng ka da i ningli bichar tarākha sāi. Kha thālala ina preivapa chiliva, ithumla yarmakhar kahai mina, ina ali hānga. Ani, ina hina chāra, ili khipānakha force, tandi masālala ina hina, hi lāka da ina kapanglaga zangkahai. Singda khalei dharmana, zatda khalei dharmana. I gahar maleisālala, Inaobingli, iwui arihā ngarāli, iram ngarāli thānlaga, i gaharla sā, i gahar pangshap, ana sāki chili ina sā, iwuila ina sālaga, singlaga, pangmeida sāngaiya iva, da ina chithāda ngahānkahaowa. Baptist wui Vareshi haokaphok, ishiwui shong haokaphok, ishi awona. Ishipāwui avāwui avāna, ishipāwui grandfather na haophokki kaji. Ithumna khararchan shāi. Mi tarākhana ishāwoli hāngi kaji. Nana Vareshi haophokni kaji, nawui nao, nawui arabingva Catholic sāsāra khiwuivang khala, da ngahāni kaji ishāwoli. Ishāwona, ina rilāk eina ira ngarā, inao ngarāwui ira hipa hi, ini rakhong akhali mangarumrar kaji ina thei. Iwui mangli ira ngathingkhui Michael wui vang, rakhong ngateihāng eina akha khonmihaisai. Ina chiva theiya. Chieina inao, iwui ara eina i hi, ini dharma akhali mazatmara kaji ina theiya da ishāwona ngahānkāya kaji arui china history sāda leidalei. Rākazipda khaleiya Vareshinaobing, shimkhur akhana da khuida, ngazanlāk kahai ithumbing vangla i kathā, imang maningsāmara, i thāda khangazan, ilila ngazankhameila zangsāla wonde. Aming eina ithumna matheisālala, kathukakā chili seihā kasā atam tharan, khangazanna i kathāwui vangla phaningunglaga, pheikar manguikhavai, zatda khalei chi yung yuvālaga mazatkhavai, ngatarlāk eina zatkhavai, aja kashunglāk kahaiya nitrei mapung phāhaira kho, yarkhokka kashung kahai kho, Saint Andrew Women's Society, 25 years kashunghaira. Malinglāk eina zatda khalei atam hili, ithum kathā mibing vangla, ithum kathā shimkhurbing vangla, atam kachida seihā kasāli mamalaimilu kaji hāngngaiya. Nathumna ili saklāk eina presentation la hiya mi khayaknaiya. Nitrei khamayon, paisāla tarākha tinghairara. Athang ina azingli pamda leikahai ina matuikahaina. Ya, ajawui program committee bing, Saint Andrew Women's Society, presentation li paisā kuphairara da ina matuiya. Donors bingnala tarākha mihaida, khaleiva tarākha leikahaida leira, kathālala, hithādala spend masāngasakngaimana. Thāda ithum hi spiritual manglārinva kateokha malingmeida ot sākhavaila sāsa, okathuiwui kharing kharaklila, sinā lupā lanla phāmamānda ithum manglārin ponglila mina yangrālaga shikhui kapai. Ya, hipāva hi sāngainaiya, hipā hi sāngaiya, ava Catholic naona jida, hiyākha kaphā kaji chi sāngasakngai. Mina ithumli yangkālaga, iwui sarili, iwui amaili kakahao maninga, iwui khamathāli kakahao maningla, iwui spiritual, iwui manglāwui mirinli kahaolaga, iwui kasā khavāli kahaolaga, shikhuilaga, khangachei samkaphang mila ngavā sākiranu da ina phaninglaga, hi hāngsangngaina haida, iwui khangazan kayākha vā lungli okthuilaga, shimānhaipaishina, tātunghaipaishina kaji khangachee khalei thāda, i kathāla khangateila leida leika da phaninglaga, hi hāngngaina haida nathumli hāngsangna. Katongali aming panlaga, katheibingli aming panlagala salamla mingaiya, thālala nathum katongali leishiya. Ithumwui mirin akha makhi shoknikhala kaji makatheina. Phaningunglaga, seihā sāmingaroksa, samphang atamli salamla mingaroksa. Ringkaphā, layālāk kahai, malinglāk kahai, manglā huikhui kathei Saint Andrew Women's Society ngasāranu kaji hāngngai. Nathumwui otphun mapaimana. Katonganala machaphaira, khamachapla machapdalei. Naoda kharābingnala rāmachapluira. Hikathā otphun kaphung hi kayākha ringphā, kayākha shim, kayākha thur, kayākha khākhala kajila katongana machapki kajina. Kha ngachee khavai maleimana, Varivarana ithumli ngasomida leikahai tangdava, katong hi, everything is possible kaji thāda. Aja khanuithot thuirāda khalei nathumbingli, ningkashi khami eina ngasoda, mirin ningasharda, Varivarali mangāli hailaga ringkhavā khavai sāsa kaji yaron ngalābinglila hāngsangga. Nathum katongali ningshihaira kho. Ningshi kachangkhat haira. Thang kachida maninglala marak marakli seihā kasāli phaningungroksa. Ningshishihaira. Saint Andrew Women Society, ajawui Nitrei hiwui, khamayon hiwui program committee, nathumna ili presentation mikahai chiva i maphungrarmara. Expect la masāmana. Kha thālala zatkhanāna da nathumna over ili tarākha sāmihaira. Thank you so much. Ina iwui, I'm with you. Ila nathumwui chili ila nganingchingda lei. Apamna tāda pamsālala, ila nathum hili ngarumda sāsāya. Ngarumda leichingra. Thāda marak marakli paola phangroksa kaji, nathumlila support sāchingda lei kaji kachithei sāda envelope nao hi aja convener li hand over sāngaida lei. Akhuimiru maningshi. China tanghaokei, thank you so much. Ningshilāk haira, ishiwui kha shikhangayiva, Madam Sila Konghe, nana flag dehoist sākhami kala ithumli mathālāk eina matuikhamiwui vang seihā sāmingaroksa. Ningshilāk haira. Arui hi ishiwui vak eina kateokha adjustment makasā masākapai, ishiwui phākazā hi town hall li ngarānmi kasāna, ngarānmida khaleina. Kha ara Olympic Games pāshina chi occupy sāhaida khalei, laga makupna rangi chi. Chieina thālala nashiwui presentation chi thā sālākalu jikahaina hi. Chieina inishi phone sākhuingaroka, live eina phone sākhuingaroklaga chākhuihaina. Chieina presentation hi sālākaoke. Chieina ishiwui donors bing thāda pang thāda presentation kateonao sāngaida lei. Hipa hi ishina souvenir liva list la zangserhaina. Amount eina ngasoda. Arui hi ishi women pāshiwui kathemchang hi thāda mipa hili kachon machu hipa hi pakra chi study sāk sāk sāklaga kapanghaina hi. Ara amingpa chi serial wise eina masāla hiwui machupa hi eina pātāmi mamānhaoke. Nathumna rākhuimi mamānlu, ningshilāk haira. Khare sāda Achui Awungshi. Shimkhurnala kha rāmilu. Mercury AP. Khuyang. Da ara khui hi kathā hāngshi. Ningyala Muivah. Ningyala Muivah. Tangkhul Wungtung Hamlet Khongli pamei jiwo. Kha hānghaosila, hiwui eina yanghaosila. Ningyala Muivah ji. Achui Awungshi. Ai, kaji kathāna, arui shimkhur mi kala thāda khongna ina responsible khuimishapra kaji leikha khuimikahai laphaiwo. Vinso Tamang. No, no. Yaomila Shangre. Mercury, Mercury Nungshong. KH Wormichon. China. Vinso, Vinso ni he. Vinso? Mingao hibing he pāta hin. Wormchon chi pātai. Florence Rumthao. Luingamla Zimik. Yanavi T. Movina, R Movina, K Bliss John. Pamreichon Ningshen. Florence, kateokha mathaknasei, Florence Rumthaowui hi rākhuimihai phruno. Theisa Ningshen. Khung masāmilu, ishi aja attendance khuida khaleine, katongali prize presentation mira. Ungngaikha mamiluimara ko. Ringshanla Hongchui. Theisa. SY Waryaophi. Yavina, Yavina T. PA Hangmila. Pamrachon Ningshen. Christina Shingnaisui. Premi Shimra. Oh, Shimre. Ringshanla Hongchui. Christina, Christina. AC Kanmila. Ningthingla L. Mingyaola Zimik. Hongchui. AS Ningreila Zhou. AS Timmila. Ming ningkakaina, pā katā pā chi serial machāna thuruwa. Kateokha sequence chākhuiphara. AS Kahawan. Pending leira, mi hi horchak chak eina marāthuda pending leikahai ko ishi. Hi achon sārawui chili vālaga, pek akha hi khani vāonkahai thaira, multiply kasā chang hi. Vao katā chi horchak eina marānganingthu chi. Ishi Kanmila ngaolu to. Luingamla Zimik. Luingamla Zimik. Cho. Luingamla Zimik. Kahawanwui chi kachida. Kahawanwui. Chili zangre. Awuili zangre. Mazangla. Nawui chili mazang. Nawui chili. Cho S Kahawan. Cho. Yanavi. Yanavi T. Yanavi T. Chon sā nawui chili khuihaolu, nana mi mamanlu. Nawui hi hili khuihaolu. Yanavi T. Waryaophi. SY Waryaophi. PA Hangmila. R Movina. AS Timila. Ringshanla Hongchui. Ringshanla Hongchui. Mingyaola Zimik. Mingyaola Zimik. Premi Shimra. Premi Shimra. Ningthingla L. Ningthingla L. MS Molly. MS Molly. Shi church member bingva church makālāk chila chi hi. Salomi Jelly. Salomi Jelly. Shimkhur mibingnala karhak khuimilu. AS Ningreila Zhou. AS Ningreila Zhou. MS Philomena. MS Philomena. Stella Shaiza. Stella Shaiza. Rinmila AS. String, string. Pamchuila Luiram. Pamchuila Luiram. Longpinao akhana kakhuimihaolu thakda. Atam maleimana. K Yangmila. K Yangmila. Philawon Haorei. Philawon Haorei. S Chonmila. S Chonmila. S Chonmila. Malei jila. AT Rose. AT Rose. Achon Thanmila kali vao. Atis AP. Atis. Shimkhur mazanglak jila. Atis hiva Lungshongnaona rākhumlo. T Angelina. T Angelina. Thaklo, thaklo, muinalo, thainaire. Not Ningla Keishing. Not Ningla Keishing. GS Sonia. GS Sonia. Sonia la Bible pālaga zatthuihaila. Lunghar, Lunghar. Apam rākhuimihaolu. KH Levis. KH Levis. KH Tamthingla. KH Tamthingla. AC Shanti. AC Shanti. Esther Tungshang. Esther Tungshang. Soshimli kathei thaisei. Soshim, kali vāhai. Preivawui makhuiungmingai jila. Ningshila Shelley. Ningshila Shelley. Ani Shakleipina katonga in charge khuihaora ara hi. Co-opted member kasāva vang. Lady La Ungkhai. Lady La Ungkhai. Ya, kathakmeina ya, phainao chi khangvengmeisei. Shimrei John Haorei. Shimrei John Haorei. KH Namreila. KH Namreila. RS Tina. RS Tina. Chieina co-opted member bing hi mangasāmranga, aruila co-opted member bingna kachuimida lei hi. Achui Ningshen. Achui Ningshen. Ningshimyao, Ningshiyao. Kharei. Nimshiyao. Nimshimyao. Kharei. Hamleikhong. AC Sarepta. AC Sarepta. Co-opted members bingna kakhuimihaolu ishiwui hi. Chungna haihaira. Pauline Layam. Pauline Layam. V Kanmila. V Kanmila. Lucy Haorei. Lucy Haorei. T Angamla. Lucy Haorei. Lucy Haorei, chi, chi. Chi ara chi, chi ara chili Lucy Haorei chili. AS Shanchuila. AS Shanchuila. T Pakahao. T Phanitla. R Ningreila. R Ningreila. Ningreila na. Ningreila, Ningreila. RS Rinthanla. RS Rinthanla. Ngalashim Shangjam. Ngalashim Shangjam. Ungachon Awungshi. Ungachon Awungshi. Samchuyo Jelly. Jelly. Samchuyo Jelly. GS Tamiwon. Tamiwon, sorry. GS Tamiwon. Ningamla Kashung. Tamiwon rāra, Ningamla Kashung. Mi kateoakha rārada leiya. Ningamla Kashung. Ningamla Kashung. Tamiyom Shangva. Tamiyom Shangva. Yireila L. Yireila L. Choithar pāshina khuimihaolu hi. Layawon Zimik. Layawon Zimik. Singyao Kasar. Singyao Kasar. Singyao Kasar. Yaosangmi Singnaisui. Yaosangmi Singnaisui. Aunty Pemna makhuipaimala. L Zingshopi. Gahar ngarā complain masāfulo, Jubilee makupranga. Mapāngfumara. Hi, arui hi nao khayaoli complain sāphokhaira, thākha shimli kathāda pamrao dalei. Vungamla Vakhong. Wantharla Kashung, Keishing, Wantharla Keishing. Wantharla Kashung. Keishing, Keishing. Keishing, sorry. Keishing. R Tongmila. Wantharla. Wantharla. Wantharla, ya. Tongmila. Keishing, Keishing. Tongmila. R Tongmila. R Tongmila. S Khareichon. S Khareichon. S Khareichon. Anaola Shimrah. Anaola Shimrah. Hangmila Sasa. Rungla Vakhong. Rungla Vakhong. C Alungpi. C Alungpi. L Wanter. L Wanter. MH Valley Rose. MH Valley Rose. KT Hana. KT Hana. KT Hana. K Angel. Kasān masālu. K Angel. S Angela. K Angel, K Angel. S Angela, Angela. R Dorothy. R Dorothy. Vunaochon V. Vunaochon V. T Shonthala. T Shonthala. V Awan. V Awan. V Awan. V Awan. Martha Jajo. Martha Jajo. Tamtam PA. Tamtam PA. Tamtam, PA. Chotlala, kakhang milāk haolo, ishiwui hi, aja mayaoshok khava, ashama shimli, nathumli ungsāshira. Chieina masāshi khavai yaoshoklāk haoke. Ringaila Hongva. Ringaila Hongva. Somishon Luiram. Somishon Luiram. Somishon Luiram. Somila Layam. Eset Songamphi. Songamphi, right. Eset Songamphi. Mai, khuimihaolo. KH Ninghola. KH Ninghola. SV Shakleiphi. SV Shakleiphi. K Pamshangphi. K Pamshangphi. Phila John Hongva. Somiwon Khansu. Somiwon Khansu. Somiwon Khansu. Chingjaroi Vashi kakha khuimihaolo. Arui makhuimada khaleibing, nathumwui, nathumna bag chi mangrin khavam or masamphang khava, to, ishi committee bingli report kasāmilo, ningshilākra. Khangateili, khangatei channel li vākha masamphangmara ko, committee ishi Jubilee committee bingli kahāng misallo. Ningshilāk haira. Ara, ngachang sangkhavai sāusa, ishiwui apam chila ready sāhaira jira. Chieina closing hymn hi theme song, kala closing and meal prayer hi Ojā Polycarp Kasar. Chieina ishiwui organizing committee eina pao akha rāluida leiya. Ishiwui donors bingli, aruiwui pāngran kala certificate of appreciation hila mira. Kha aja hi mamirarthura. Chieina, yaorāra sāga da organizing committee wui vak eina pao rāda leiya. Let it be done to me according to your will. Nawui tui athishurda ili shokranu. Aya Father Nganingmi, theme exegesis kasāna hānga. Hi paimeikap kaji, mikumowui ning eina phaptā paimeikap kajiya Bible verse akhana. Kha practically ithumna otsak eina sāshimeikap kajiya akhana. Let it be done to me according to your will. Nawui tui athishurda ili shokranu. Aja Saint Andrew Catholic Church Women Society Silver Jubilee. Ithum saikora hili rākazang. Ithumwui mirin hi Varivarali horsanglaga, nawui tui athishurda ili shokranu kaji ngasāsa. Ithum saikora sokhamiya, chingri kahaiya Jubilee ngasāsa. Ara yarui saikorana khayākshi eina khanganingkāmilu, khangachang laa theme song. Verse 1 eina 2 sāsa, kala chi closing prayer. Eina phākazāwui Ojā Polycarp Kasarna atam rākhuimi, ningshilāk haira. Nganālu tingtei laa huida. Nganālu tingtei laa huida. Thingthingna masot chikat. Thingthingna masot chikat. Jishuna okathui hili. Jishuna okathui hili. Awunga sāda munga. Awunga sāda munga. Awunga pamli pamda. Awunga pamli pamda. Jishuna panluishitra. Jishuna panluishitra. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jishuna panluishitra. Jishuna panluishitra. Makashimānna awunga. Makashimānna awunga. Khamunga kuihon nawui. Khamunga kuihon nawui. Nawui leikashibing chiya. Nawui leikashibing chiya. Kashimān mavaimara. Ringkaphāna pemhaora. Nali theingarokluida. Hallelujah, hallelujah. Jishuli theiluishitra. Saikorana cross wui khutta, Avā, Anaomayara, Manglā Kathara mingli. Amen. Kazingram eina okathui kasema ishāvā Varivara, nawui themsak matakhak hai. Vānaobingna athipla maleimana, zatchumla mangavāmana. Chi thākhameina Ukhrul District wui alunglila ramphat hiwui phungphat maningla, kha ngatei ngateida leisālala, nana mikahaiya talent chiwui eina apam hili rāpamlaga, athum akha eina akha nawui pao khamathā chi shālaga, athumna khalup khuilaga, kangpu akhamang sāda, nawui kathara church lingkalaga, ringkaphā zingkum 25 kakashungwui nitrei aja mayonda, aja zimiksho ngarān ngayei saikora hi Saint Andrew Catholic Church wui ava avā yaron ngalābing saikorana lan, yang, pamshap kachungkha ngarumsanglaga, ayarwui mibingnala rāzanglaga Proho, namingli masot chikat haira. Nana hokhui kahaiya shara, bishop bing, father bing, catechist bing, church wui ararnao kathānabing, ava avābing saikorana Proho, Saint Andrew Catholic Church wui alungli ringphālāk eina somi kahai, matuitā kahai, seihā sāmi kahai saikora chi nawui wungramwui tekhamatei ngasāranu. Zimikwui kahor thāda, phasā kaphā, ning kaphā, manglārinli khangatara Saint Andrew Catholic Church wui member ngasāranu da arui program saikora hi tāphi eina kupkasangwui vang Avā Varivara nali ningshi shihaira. Ara hiwui eina shoklaga Saint Andrew Catholic Church wui Women Society bingna ngarānmi kahaiya kashak kazā chili nana somilu. Narao ithum saikorana phāshak phāzā khuida, taida khaleiya mirin saikora chili nana somiluishitlu da nami singda kapona. Ithāmeikap kaja Jishuwui malung ithumli khalumashanmilu. Avā, Naomayara, Manglā Kathara mingli. Amen. Aja rāzangkahaiya ithum saikora shimlak avavunna souvenir chi akhaship khakhuimilu. Ishi shokkhavai khamongwui chili yaomira, nashi shimkhur avavunna akhaship khakhuimilu, ningshilāk haira. Ishi shimkhung masāhaisa, arui town hall li han chachat eina ngarānmida khaleina. Chi khavā zāmiserlu, ningshinara. Jubilee Feast.